дагӀа вай. Цуьнан дакъош кхаа кепара ду аьлла, церах ши дакъа дийцира вай. Хьалхара дерг цхьа куц хӀоттийна хӀума, билгалъяьккхина куц хӀоттийна хӀуманна хӀума механа ялар, шолгӀа дерг куц хӀитто а ца оьшу, хьалха йолу хӀума хӀара хӀума аьлла, механа ялар дийцира вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхоалгӀа долу дакъа я кеп, قوله إجارة على منفعة في الذمة, механа луш болу пайда бу иза, في الذمة, юха тӀехь кхочушдийр ду аьлла. ТӀедиллина, эр ду цунах. سواء كانت هذه الإجارة على عمل أو على وقت, башхалла яц хьуна и механа далар бечу балхаца доьзна хилахь иза, я хенаца доьзна далахь иза. فهي علقت على منفعة لا يمكن تحصيلها حال العقد. Иза схьахир болчу пайданах хӀоьттина ду иза, хӀинца и мах бечу хенахь, и механа лучу хенахь хӀинца кхочушдалуш доцуш хӀума ду-кх иза, إنما تكون في الذمة, тӀехь кхочушдийр ду аьлла, тӀехь кхочушдийр ду аьлла, юха тӀехь. صورتها, цуьнан куц муха хир ду? أن يتفق عمرو مع زيد, Ӏамри Зайдаца барт хуьлу, على أن يقوم زيد بنقل كمية من الرمل إلى سطح البيت. Зайдо гӀум цхьа барам тхов тӀе хьалайоккхур йолуш. ХӀоккхул гӀум ю, цхьа КамАЗ гӀум ю, масала, я тхов тӀе хьалайоккхур йолуш. مقابل 100 جنيه, 100 соьман дуьхьал дийр долуш ду цо иза. فهذه إجارة صحيحة, иза нийса мах лелабар ду хьуна, и механа хӀума ялар мегаш дерг ду хьуна аьлла гӀерта. Ахь иштта тара болх бой хӀокху мехах аьлла, саги болх байтар. أو يتفق معه على العمل عنده لمدة شهر. Я барт бо ахь цуьнца, баттахь суна болх бийр буй ахь аьлла. Ши кеп. Я хӀара хӀума ду дан дезаш аьлла, оцу хӀуманах доьзна хуьлу, цигахь хан ца хуьлу. И цо хӀинца дойла, цо цхьана дийнахь дойла, цо иза цхьана кӀирнах дойла, цо иза и хӀума дичахьана ваьлла-кх иза. Цо, масала, кӀирнах дийр долуш долу хӀума иза далахьа, цуьнан мах бийцина, цо и динехь, цхьана дийнахь дина цо и чекхдаьккхинехьа, кӀиран болу болх. Цуьнан шен мах дӀабала безаш ву-кх хьо. А шолгӀа дерг хенаца доьзна ду. ХӀоккхул ханнан белхало веза суна, баттан белхало веза суна. А цу батта чохь хӀун дийр ду, и ца хаьа, дан дезарг эр ду хьоьга. Баттан хӀокху сахьтера хӀокху сахьте кхаччалц дийнахь болх бийр болуш, я хӀоккхул сахьтехь дийнахь болх бийр болуш, белхало веза суна. Дан дезарг бес-бесара хир ду, мегаш ду. Баттана мах хӀун бу, хӀоккхул бу, и баттахь белхало хуьлу-кх. Иза, فهي إجارة في الذمة, иза иштта и тӀелаьцна тӀехь дийр ду аьлла, мах лелабар бу хьуна. وقد سبق بيان الإجارة على عمل وعلى مدة. Оцу хенаца беш болу белхаца доьзнарг билгалдаккхар дехьа дийцира вай. لكن يشترط ضبطها بالصفات التي لا تختلف بها المنفعة. Делахь цигахьа билгалдаккха дезаш ду хьуна, бехкам бу хьуна цигахь билгалдаккха дезаш, цул тӀаьхьа шуна къовсам хир боцучу кепара и дан дезарг хӀун ду, и билгалдаккхар. ХӀара дукха чӀогӀа, дукха балане хуьлуш дерг а ду. Хийла шина белхалочун юкъа буш болу цакхетам, и даиманна мича тӀера буш бу, кхоччуш билгалдаккха дезарг а билгал ца даккхарна тӀера. Тхуна юкъахь хӀара хир дац, тхо вовшийн кхетар дай, тхуна кхин хир дай, олий, и шайн хьалхе дан дезарг дан ца дой, я цхьаъ хила даьлча, тӀаккха и къийса дезаш хуьлу. ТӀаккха и шарӀан дила дезаш хуьлу, я шайна юкъахь къастадо, я муха башхалла яц. ХӀун а хилахь, и цакхетам тӀаккха цу тӀера дӀабужу. А дино хьуна билгалдаьккхина ду, билггал, хьалха-хьалхара. ХӀун ду хьажал, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду. Кхин цхьа хӀума дац. Вукхо мах тӀаккха хӀара бу, хӀара бу, цул иза ду. Кхин цхьа хӀума дац. Кхин цхьанна кепара юкъа къовсам божа йиш йоцучу кепара, и шинне агӀона цига дӀа-схьа хила дезарг, и къеггина билгалдаьккхина охьадиллар. ХӀара тӀаккха хилахь хӀун хир ду, хӀара ца хилахь хӀун хир ду, хӀара иштта нислохь хӀун хир ду, вуьшта нислохь хӀун хир ду. Шадерриге билгалдаьккхича, тӀаккха хӀоранна муьлхха хӀума доьжча, и ша лаца безаш болу некъ, ша дан дезарг и кхеташ хуьлу цхьанхьа, къийса а ца дезаш цхьанна, юкъадилла а ца дезаш цхьанна, хӀума дан а ца дезаш. Иза шен хенахь ца дарна тӀера дӀа хуьлу иза. Ткъа иза хӀинца и механа ахь хӀума дечу хенахь цу юкъахь болу бехкам бу иза. Бехкам хӀун бу? Ахь и кхочуш ца бичахь, хьан важа хӀума гала а долуш долу хӀума ду иза. Цундела балха тӀехь хуьлийла иза, я хенаца хуьлийла иза, хӀара болх бе аьлла, я хӀоккхул ханнан белхало оьшу суна аьлла. Белхало лоцуш вуй, дан дезаш дерг, ахь цуьнан лур ерг хӀун ю, цо дан дезаш дерг хӀун ду. Моццул хан чохь, мичара, мича кхаччалц, ша дерриге а. Ахь иштта ца элирий, суна вуьшта моьттирий, и моьттурш цу юкъахь хир а доцуш, къеггина билгалдаккха дезаш ду иза. ХӀара дезаш ду хьуна суна, а хӀара ца хилча мегаш дерг ду хьуна, хӀара ца хилча йиш йоцург ду хьуна, хӀара цу юкъара дац хьуна. Ша дерриге билгалдаккха дезаш ду. И вай ма-аллара, и ца даьккхинчу тӀера дӀа хуьлу, и цул тӀаьхьа хуьлуш болу берриге къовсам а, цакхетам а, и йоха юкъаметтиг йохар, вас, ша дерриге цу тӀера кхидӀа хуьлуш ду иза. Цул тӀаьхьа, قوله الضابط الثالث, кхозлагӀа йолу бакъо, مبطلاتها أربعة, иштта и мах бар хьалхе дуьйна дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, иза чекхдолу. ТӀаккха цул тӀаьхьа, хӀинца и иштта механа хӀума ялар бохуш болу мах буй, цунах вуьшта делча мах бар олу-кх. И мах бохош дерг диъ хӀума ду хьуна. وجملة ذلك, цуьнан чулацам, أن الإجارة عقد لازم من الطرفين, цу шинне агӀоно кхочушбан безаш болу мах бу иза, وهو قول الجمهور, дукхахболчу Ӏеламнаха аьлларг ду. فتبطل الإجارة بأربعة مبطلات, тӀаккха диъ хӀуманца и мах бухуш а бу хьуна. قوله, хӀун ду уьш, элира цо, хьалхара дерг, تلف العين المؤجرة, и ша лело елла йолу, и механа елла йолу хӀума, и ша хӀума юй, елла йолу хӀума елахь, и йохар. إذا كانت هذه الإجارة على عين, нагахь и механа елла йолу хӀара хӀума билгалъяьккхина йолу иза хӀума, فتلفت هذه العين, и хӀума йоьхнехь, بطلت الإجارة, и механа елла йолу хӀума ялар бохуш болу и мах бухуш бу хьуна, لتعذر استيفاء النفع المعقود عليه, цуьнах пайда эцар бохуш дерг кхидӀа кхочуш хуьлуш доцун дела, и кхочуш далуш доцун дела. Масала, механа машен еллехьа, и машен йоьхнехьа, хӀинца ас хьо баттана елла, сан бала бац, дац, хьан машен йоьхна, кху де баа, суна машен еза. صورتها, цуьнан куц муха ду. استأجر عمرو من زيد سيارة, Ӏамру Зайдера механа машен яьккхина, نصف نقل, яккхий хӀумаш дӀасакхоьхьуш йолу ду, цхьа гуттар йоккханиг йоцуш, КамАЗ уьш йоцуш, ишттаниг. للعمل عنده, шен болх кхочушбан, болх чекхбан. في مزرعته, шен хӀума йинчу латта тӀехь, لمدة شهر, баттана. وبعد أسبوع, кӀира даьлча, احترقت السيارة, машен яьгна, فتنفسخ الإجارة, и механа ялар духуш ду хьуна, لأنه لا يمكن استيفاء المنفعة, хӀунда аьлча вукхунна кхидӀа цунах пайда болуш ма бац, хьоьгара яьккхинчун. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: وإذا وقعت الإجارة على عين, и цхьана хӀуманца, билгалъяьккхина хӀуманца, хӀара хӀума аьлла, и механа елла елахь, مثل أن يستأجر عبدا للخدمة, масала, лай болх бан, лай валаре терра, вигаре терра механа. أو لرعاية الغنم, я жа даржо, أو جملا للحمل, я шен мохь дӀабахьа, أو للركوب, я тӀехаа эмкал йигина иштта механа. فتلفت انفسخ العقد بتلفها. Иза нагахь хӀаллакьхиллехь, и яьккхина йолу хӀума, и хӀаллакьхиларца и мах дӀабухуш бу хьуна оцу меттехь, бохура. Ай, мехах машен елча, и машен хьоьгара дӀайигначун бехканца и вехна яла? ТӀаккха ма до дуьххьара дуьйна хӀун дийцира? Цуьнан ледарло хиллехь, цо кхочуш ца дезаш ю. Цуьнан ледарлонца хиллехь. Цуьнан ледарло йоцуш хиллехьа, тӀаккха хьо цунна баттана цо йигина елахь, оцу баттана йисинчу ханна кхин машен яла езахь цуьнга, я цу тӀера дӀадисина долу ахча дӀадала деза. ДӀатоьхна, хьатоьхна хилахь, цунна бехк хуьлу. Уггар хьалха аса цуьнан нисо езаш ву, вуй? Баттана хӀинца аса кхунна машен баттана яла. И шуьшинна юкъе хьаьжжина. Шайн ла иштта ву, иштта. Амма хӀара мах боьхна бу. КхидӀа хьоьца и мах чекхбаккха лаьа цуьнан, масала, аса хьоьгара йигнехь, хӀинца вай шуьнан мах боьхна, сан дисина ахча хьало ала йиш ю сан. Амма сан, хӀунда аьлча мах аццехь боьхна бу. ХӀинца боьхна балахь, юхка вай шимма калбоккху, мах ца боккху, и вай ши реза хиларх доьзна ду. ТӀаккха вай ши реза валахь, юхка калбаьхна, кхидӀа ахь суна хьало, сайн лаахь, хӀан, суна кхидӀа ца оьшу, чекхдели сан гӀуллакх, я кхечахьа кхиниг югур ю ас, аьлла, сан юьстахвала йиш ю, меттиг баьлча сан мах боьхна болун де. ХӀинца кӀиран чохь, цхьа кӀира даьлча юьзу цунна баттана цунна хьаэцар цо. ХӀинца и царна агӀо дуьйкъа ду цара, Я. Ас кӀиран муха денна хӀума хадош, муха ду иза хьаьжжина дуьстина. Цуьнан догӀуг Ӏад а дитина, диснарг дӀалур ду-кх цо. Иштта дара. Амма цуьнан ледарлонца цо цхьаъ динехь, и дӀатохар далахь, иза вуьшта йохар далахь, дӀатохар доцуча йоха ма тарло и цуьнан ледарлонца. Цо дӀа ца дезарг дина, цхьа ца оьшучуьнга хьийзийна, я гӀур ду. Иштта. Цуьнан ледарлонца хиллехь, цо нисдеш ду иза, цуьнан ледарлонца хилла дацахь, и дӀатоьхнехь, и хӀун а хиллехь, цунах сийна цӀе яьллехь, цо жоп дала дезаш дац, цуьнан ледарлонца хилла дацахь. И хӀума тӀаккха хӀинца къовсуш даьллачу хенахь, цо шен ледарло яц боху, тӀаккха хӀинца и машен йовзучо цунна тӀехь и йоьхна ца йоьхна, хьан хӀун бахьана долуш йоьхна, цуьнах тешна хир ду, кху цо хӀун хьаьжна. Ткъа цуьнан ледарлонца йоьхна иза, ткъа хӀинца хӀун дан дезаш ву, машен тае езаш ву? Масала, кӀира дӀадаьлча йохий кхо иза вахана шен беа, бахьана даьлла. Ткъа хӀинца и машен тае ю, кхидӀа болх боккхуш ма бойуш. И хан дӀайоьдучух шен лахь, таханехь тае шен лахь. И бутт хан чекх а ял, са хӀун бала бу? Ас хьуна тайина. Ас, цо цуьнан ледарло ма яй цигахь. ХӀинца йохаелла дӀа а хӀоттаза машен юй цо, дӀатоьхна йохийна, аса сайн мах хьалабаьккха хӀума дан йиш юй сан цунна оцу баттана? Муха? ХӀинца машен, цӀена машен ю цо дӀаюьгуш хенахь, цо и дӀатоьхначул тӀаьхьа уже аварийный ма юй сан машен, мах охьабийлла-кх цунна дикка. Таеран юкъадоьдуш ма ду, таеран юкъадоьдуш. Таеран юкъадоьдуш ду и цуьнан хийцалуш болу мах а, иза такха дезаш ма ву тохуш хенахь. Аса-м цо тоьйтуш яхча. А важа юкъадоьду боху цо цига. Цу мах охьабалара юкъадоьду боху. Кхин суна ахча ло-кх цо тӀаккха, ладно? И хийцалуш болу мах меттахӀотто боху. Охьаболуш болу мах. Чу язйор ду аьлла, бала тешам буй вайшимма? Дац, тур бу тешам. ТӀаккха кхана яздина ца хилахь, хӀун дийр ду вайшимма? Маца? А яздина ца хилахь? Ца хилахь? Дена гӀаш тур ю. Ца хилахь, да, да. Ца хилахь, кхана язйор дуй кхузахь? Чохь язйор дац, кхузахь язйор ду. Мегаш дуй? Мегаш ду. И дара. Цул тӀаьхьа قوله تعذر استيفاء النفع, и пайда эцалуш бац цу хӀуманах. ТӀаккха и ша хӀума йоьхна гал ца яьллехьа, цунах пайда эцар сецнехь, тӀаккха мах бухуш бу. Амма пайда эца ца луш диснехь. ومتى تعذر استيفاء النفع ولو بعضه, цу хӀуманах пайда эцар сецнехь, эцалуш боцуш. ولو بعضه, я цунах эцам ло, шен эца ма-беззара эцалучера сецнехьа, مع بقاء العين المستأجرة, и механа елла йолу хӀума ша йисна йолуш, тӀаккха хӀун انفسخت الإجارة, и мах тӀаккха бухуш бу, لأنه لا يستطيع أن ينتفع بما تناوله العقد, И цаьршимма болх бина йолчу агӀор пайда эцалуш, цаьрши цу шиммо мах бинчу кепара пайда эцалуш ма бац и цунах, тӀаккха дуьгӀуш ду. Суратуха, куц муха ду цуьнан, тӀаккха кхетар ду вай. استأجر محمد بيتا من علي, Мухьаммадо Ӏалигара механна хӀусам эцна, لمدة 10 أعوام, 10 шарахь, Ӏийр ву ша кху чохь аьлла, хӀусам чу вахана. يسكنه, цу чохь Ӏа, في مقابل أجرة قدرها 10000, 10 эзарна мах хӀоттийна. لكل عام 1000, хӀора шарана 1000 хир долуш, دفعها وقت العقد, и мах бечу хенахь дӀаделла-кх цо. وبعد خمس سنوات, 5 шо даьлча, انهدم نصف البيت, ах хӀусам йоьхна-кх. فتعذر استيفاء النفع كاملا, тӀаккха шен чохь хӀума висна иза, до дехьара чоь оьшучара кхунна и йоьхна-кх, дӀаяьлла-кх иза. Шен кхоччуш пайда ца эцало-кх цуьнга. فإن الإجارة تنفسخ بذلك ويرجع علي بما دفعه على محمد بقسطه. ТӀаккха хӀун до, и мах цу шинна бухуш бу, ويرجع علي بما دفعه على محمد. Ӏалис ша Мухьаммаде дӀаделла долчуха, иза юха оьцу بقسطه, аса шен дуьстина, 5 шаран, хӀора шаран 1000 луш дӀаделла, 5 шарахь Ӏийнехьа, важа 5 шо хӀинца йист яккха еза цу шиммо, цу шиннах. КхидӀа Ӏаш валахь иза, ах мах хӀоттийна, ну, шайн юкъахь кхидӀа барт хуьлу агӀор. وكذا لو استأجر امرأة لترضع طفله, иштта зудчо, масала, шен бер дузо зуда лаьцнехьа, ثم بعد ذلك مات الطفل, цул тӀаьхьа бер делла, فإن الإجارة تنفسخ, и мах бухуш бу тӀаккха. لتعذر استيفاء النفع المعقود عليه، وهو لبن المرأة, цунах пайда эцар хӀинца дӀадолуш долун дела. Цу зудчун, цо ваккхар дара-кх иза. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: وجملته, цуьнан чулацам, أن من استأجر عينا مدة فحيل بينه وبين الانتفاع بما لم يخل من ثلاثة أقسام. Иштта цхьа билгалъяьккхина йолу хӀума, хӀара хӀума аьлла, механа еллехьа, цхьана ханна, тӀаккха цунах пайда эца ца луш, и гӀуллакх сецнехь, цунах пайда эцар гӀуллакх сецнехь, иза кхаа кепах цхьана агӀо нислуш ду хьуна иза. Кхаа декъах цхьана юкъ, кхаа хӀуманах цхьана хӀуманна юкъадала дезаш ду хьуна иза, боху. أحدها, церах цхьаъ, أن تتلف العين كدابة, ша и хӀума хӀаллакьхилар, и муха хир ду, كدابة تنفق, механа елларг а хьайба дара, масала, я вуьшта аьлча, хӀинца аьлча, машен яра, تنفق, делли-кх и хьайба, я юьйхи-кх и машен. أو عبد يموت, я лай вара велларг, вели иза. فذلك على ثلاثة أضرب, иза кхаа кепара хир ду хьуна. Хьалхарниг, أن تتلف قبل قبضها, и схьа а эцале, ялар нисделлехь, и хьайба далахь, и лай валахь, فإن الإجارة تنفسخ بغير خلاف نعلمه, цу хьокъехь цхьа а вайна къовсам ца хаьа, и мах бухуш хилар тӀехь. لأن المعقود عليه تلف قبل قبضه, хӀунда аьлча и мах бина йолу хӀума и схьа а эцале дӀаяьлла иза. Цхьа хьайба билгалдаьккхина, я лай билгалваьккхина, механа дига аьлла барт бина, амма кху дӀа а дигале, и еллехьа, мах боьхна, цу хьокъехь цхьа къовсам бац хьуна боху. ШолгӀаниг, إن تلف عقب قبضها, и схьа ма эццина, и хӀаллакьхиллехь, еллехь, فإن الإجارة تنفسخ أيضا, тӀаккха а мах бухуш бу хьуна, ويسقط الأجر في قول عامة الفقهاء, дукхах болчу Ӏеламнаха аьллачунна тӀедоьгӀча ма, и мах бала безаш а вац хьуна хӀинца. И механа юьгуш верг варий, цо белла болу мах а шен юха схьаоьцуш бу хьуна. КхозлагӀниг, أن تتلف بعد مضي شيء من المدة, оцу хенах цхьа хан дӀаяьлча, елли-кх иза, فإن الإجارة تنفسخ فيما بقي من المدة دون ما مضى, и буха йисина йолу хенаца болу мах бухуш бу хьуна, дӀабаханарг бухуш бац хьуна. Баттана йигинехьа, кӀира даьлча еллехь, оцу кӀиран мах хьа а эцна, вукху бисинчу хенан дерг юхалур бу хьуна цо бах. ويكون للمؤجر من الأجر بقدر ما استوفى من المنافع, цо пайда эцначул мах хир бу-кх цо цунна дӀалурна берг. Дика ду. Цул тӀаьхьа и мах бохош дерг. КхозлагӀа дерг, قوله الإقالة, шиъ реза а волуш мах цу шиммо дӀабохабар. حيث إن الإجارة عقد لازم كما سبق, дехьа вай ма-дийццара, иза шиммо кхочуш бан безаш болу мах бара иза, и механа хӀума ялар. فلا يحق لأحدهما الفسخ إلا بانتهاء المدة, тӀаккха цу шиннах цхьанний бакъо яц и бохо, и хан шен чекхъяьлча бен. لكن إذا طلب أحدهما الفسخ, делахь цу шиннах цхьаммо аьллехь вукхуьнга, мах бохор бара, ووافق الآخر, важа цунна реза а хиллехь, انفسخت الإجارة, мах бухуш бу, وهي ما تسمى بالإقالة, цунах олуш ду и икъалат, ши реза волуш мах цу шиммо дӀасабохабар. وإلا لزمت الأجرة, нагахь реза ца хиллехь, мах дӀабала безаш ву кхо. Масала, шаран аьлла, хӀусам лаьцна ахь, шаран барт бина, шаран Ӏийр ву чохь аьлла лаьцнехь, цхьа ахча ма деллина, хьуна хӀусам хийца лиий, муьлхха бахьанаца. И хӀинца хӀусам хьоьга дӀахецийта, хӀусам ега реза вуй, валахь дӀахеца, вацахь, хьан мах дӀабала безаш ву кхо дисина долчу эха шаран. И мах цу шиммо бохочу хенахь теш сага хила везий? Бохочу хенахь? Шиммо реза а волуш. Ца веза, шуьнан юкъа юха цхьаъ ца доьлчхьана, цхьаъ долахь тӀаккха хир ву-кх цигахь оьшуш. Ут, я. Тан хӀула долу те. Ва алейкум салам. Я случайно Мадлинский боьлхуш хӀума моьттуш хьан ца баьхкина? Навигаторо нийса ца гайтина цо. Иштта, цундела, хӀинца иштта долчу меттехьа, бес-бесара бехкамаш, хӀуманаш хила йиш ма яй цигахь, лоцучу хенахь хӀусам ялахь, я машен ялахь, я муьлхха хӀума ахь механа оьцучу хенахьа, хӀун бехкамаш бу цигахь? Цига хьажа везаш ву. И бехкамаш, долчу бехкамашца ас уьш дийширий, суна ца хиирий бохуш дерг дац. И масала цхьа къовсаман тӀе а даьлла хӀума хилахьа, хьан ас чекхваьлла бехкамашца, ца ваьлла хьо, ду хаттар. Цхьаъ делахь. ШолгӀа делахьа, уьш доллушехьа, ахь хьайн дерг чекхдаккхахьа, хьо харцонца чекхдаьккхинарг хуьлуш ву, масала, ахь диънехь цигахь, харцонца диъна ахь, хьарам дерг диъна ахь, динехь зулам дина ахь, иштта кхидӀа. Цундела и мах цхьана ханнан хуьлийла иза, я цхьана балхан хуьлийла иза, бина балахь, и мах, и хан, и болх чекхбаллалца, цу шинний агӀонна, хӀинца вай хӀара дуьйцуш долу бехкамашах цхьа бехкам нисбаллалца, цу шинний агӀонна и бохо йиш йолуш бац. ХӀара вайн чӀогӀа дукха нислуш долу хӀуманаш ду, верриге хуьлу болх беш, я беш болу балхаца, масала, нислуш дерш ду уьш. ХӀинца и мах бохуш долу хӀуманашах цхьа хӀума нисделлехь бен, хьайн мах бохо йиш яц, маста яц аьлла, вахьа хьайн дерг деанчу хенахьа, дӀаваха йиш йолуш вац хьо. ТӀаккха цундела и вай ма-аллара хӀусам хуьлийла иза, я машен хуьлийла иза, я кхин хӀума хуьлийла иза, башхалла яц, хӀун а делахьа, и дечу хенахь цига долу бехкамаш, до дехьа вай ма-аллара, къеггина дерриге билгалдаьккхина хила дезаш ду. Цхьаъ, ши, 10, хӀун ду кхузахь дерг, дӀа, схьа оьшуш дерг хӀун ду. ТӀаккха и дерг уьш шен дуьззина кхочушдан дезаш ду цига долу бехкамаш. И вай ма-аллара, хенан машен яьккхина я хӀусам лаьцна, и хан чекхъяьлла яцахьа, хьуна кхидӀа, кхин дика меттиг карийнера аьлла, хьан и меттиг, и мах бохо йиш яц, важа реза валахь бен. ХӀинца, масала, кхузахь хуьлий ца аьлча, кхузахь хуьлу-кх и цхьа бутт, ши бутт хьалха, хьо хӀусамера араволуш валахь, хаийта аьлла, бехкам цигахь. Масала, цига хила тарло-кх, хӀинца Мисрехь хийла, ТӀаккха нисделла меттигаш яра-кх вайчаьрца нисделла. Хьо хьалхе хаам ца беш, я хан чекхъялале, хьо араволуш хилахьа хӀусамера, ахьа кхин хӀокхул баттана мах хьабала безар ду, аьлла, хӀоттийна бехкам хуьлу. Хьо цу бехкаман реза а хилла, куьг яздина, дӀа чу вахана, ахьа бешний, ца бешний, и бехкам цигахь бар бацара, хьуна хаар ца хаар, и хьан гӀуллакх ду, ахьа деша дезара хьайн кехат тӀехь, хьайн куьг яздочехь хӀун ду. Амма и барт бина ахьа, хӀинца хьо аравалларчу хӀинца дӀадала деза-кх хьан даккха. Хьо цу мехаца, суна кхидӀа ца оьшу аьлла, хьайна лиъначу хенахь бохо йиш йолуш болу мах бац иза. Вай ма-аллара. И бохо хӀокхуза дагардина долу я бахьанаш хила деза, и бохуш долу бахьанаш хила деза, тӀаккха цу бахьанех цхьаъ ду, шу шиъ реза хилар. Иза реза а хилла, цуьнан муьгаш дуй тӀаккха-м ваьлла хьо. И реза вацахьа, тӀаккха хьан гӀуллакхе хьажа аьлла, дӀаваха йиш йолуш вац. Хьо дуьненахь цуьнан хьалхара иштта дӀавахалахьа, хьуна Далла хьалха хьуна тӀаьхьа дуьсуш долу декхар ду иза. Иза хаттарчу ворс. Иштта цундела чӀогӀа дукха нислуш дерг ду. Вай иза дехьа ма-аллара, хийла бужуш болу къовсам а цу манаш тӀера бужу, цакхетам а цу манаш тӀера бужу. И хьоьгара зулам дала кхерам болуш йолу меттиг а ю иза, хьайна а ца хууш. Хьоьгара зулам дала кхерам болуш йолу меттиг а ю. Цундела чӀогӀа леррина хила везаш ву оцу меттигашкахь. Шайна луъу бехкамаш хӀитто йиш йолуш ву, динехь цхьа хьарам дерг цига ца хилчахьана бехкам. Масала, и хӀума ег, и хьоьга механа и хӀума луш волчо хӀиттийна долу бехкамаш. И хӀума а бехкамаш делахьа, царна реза а хилла, мах биний ахь, хӀинца хьо цу тӀехь чекхвала везаш ву. Беш, куьг ма язо, кехат язо шеран, тӀаккха цхьа хӀума хийцаделла, и шо дӀадалале хьо ара волуш хилла, баттан цхьа бутт хьалха хьаала аьлла, ца мегаш хӀума ма дац вай. Хьаала аьллехь, ца мегаш хӀума дац, и бутт хьалха дӀа аьлчахьана. Амма дӀа ца аьллехьа, хӀинца цо кхидӀа бохуш дерг кхочушдан а дезар ду-кх. Кавци чу дутту ма цунца. Хьалха дӀа ца аьлла. Ара волуш. Кавци хьан. Дукхачу хьолехь, кавци иштта, хьайчу кавци чу ара ма волу. Договор динехь, ца динехь дуьтур кавци. Абдулла. Масала, иштта, масала, хӀинца куьг язйина, кехат язйина, шеран чу вахана, шо дӀадаьлла, вукху яш иштта, квартира дӀаюхкуш ву шен иштта, ара вала. Ца волу ала йиш ю-кх. Ца волу ала йиш ю-кх. Шеран бина барт балахьа, шо чекхдаллалц. Дехьа ма элира вай, цундела шинний агӀоно чекхбаккха безаш болу мах бу иза. Шен луъучу, шен дагадеанчо бохо йиш йолуш болу мах бац иза, догӀу кхин болу мах санна. ХӀинца язъеш долу, хӀинца кхин оцу санна язъеш долу кехатан тӀе, хӀинца кхин цхьа кехат, да олу-кх цара, хӀинца хьо цхьа хӀума, хьо чуьра ара вала везаш, хьо иштта хӀума нисделча, хьо цхьа тӀелоцург волуш саг, иза теш уьттан аьлла цара. Ша ара виш, хӀинца Ӏедал хьан дийча кхара, чуьра ара ма ца воккху, чу ван мийша вац. ТӀелаца ца го аьлла вукху. Кехат, гайташ тӀаккха, кийча агӀор дуьйцучунах, тера дукха билггал алам ца воккху. И кехат яздар ца мегаш хӀума дац, да? Ну, хӀун ду цига язош дерг, хьажа? ТӀелаца, тӀело. Ша аравоккхуш хилча, хӀокху чу ваха меттиг бу сан аьлла, даже кехат ду. Хьан араваккха сан, масала, хьо со чу волчу аса хьан араваккха йиш йоцун дера, ас хӀун до, сайн цу хӀуманна кечам бо, хьалхе дуьйна стаг ас хьоьга, хьо со чу вала, хьоьга кехат язйойту нагахь санна, со, масала, цхьа хӀума хила аравала везаш хилахь, хьо чу ваха меттиг бу олий. ТӀаккха араваккха йиш ю. А вуьшта кехат дац, хьо чуьра хӀусаме чуьра араваккха йиш йолуш. ТӀаккха со хьама ца кхийта. Кхуза а хавиш ма йиса, да, чу ван меттиг бу аьлла сан билгалъяьккхина йолу шолгӀа меттиг яц. Сан чу ван, хӀинца кхуза чу сан аравала везаш, тӀаккха со окху чуьра аравала везаш хьал нисдо, со окхуза тӀелоцург ву аьлла, шолгӀа билгалъяьккхина меттиг яц. ТӀаккха цига хавиш ма йи, хӀинца иза а яц, тӀаккха кхуллу тхьа. Цундела керста балахь кхара и договор дойтуш ма дуй шайца. Хьо ахь со кху чуьра араваккхахь, сан ваха меттиг бу аьлла. ХӀинца, масала, и шолгӀа ваха меттиг цхьа хӀума яьлла бац кхуза, да, цига квартира дӀаюьйцу. Цундела ас дерригенехьа дерг хӀун ду, ислам динехь санна хьуна нийсо карайийр яц. Керст балахьа бохуш дерг дац, и керст балахьа долчу юкъахь цунел зуламаш ду чух-чухула дӀа. ХӀунда ду, араваккха йиш яц аьлча вайн хазахета, хьо чу ваха меттиг йоцуш чуьра ара ма ца кхуссий хьо, хаза хӀума ду моьтту, хаза ду иза да? Я дика хӀума ду иза, дика низам ду иза? А, ба ма бу иштта ахча. Зуламе низам ма ду иза, зуламе низам ма ду иза. ХӀунда аьлча хьан хӀусам ю, хьан меттиг ю, хьан меттиг чуьра стаг араваккха йиш яц, цо хьуна цхьа а хӀума луш а яц. Хьо дӀа Ӏан веза, хӀокхунна ваха меттиг бац. Са хӀун бала бу, цуьнан ваха меттиг бу бац. Шен лахь сийна стигал вар, шен лахь лаьтта боху. Са хӀун меттигара аравала? Хьо, вай лийр ма вай, вай вала а велла. ДӀагӀахьара, са хӀун бала бу? Ас тӀелоцур ву аьлла, суна вина ма вац иза. ХӀинца ахь ойла йича, инзаре ма ду хӀинца и цо дуьйцург, инзаре хӀинца цига болу нах и меттиг йолу и полякаш, инзаре хӀинца. Оцу хӀуманах ахчанаш духкуш боьлла, хӀинца хӀун дан эшара царна иза? Тхан меттиг яра шу ахча луш дӀа а дуьйло дӀагӀо, аьлла шайн кхин нах боьллина шайн и дан йиш йоцуш, мел ахчанаш доьхкина цара. Ойла шен меттиг дӀакхехьа йиш йоцуш, шен меттиган тӀехула стаг араваккха аьлча. Зулам дац иза тӀаккха? А деккъа цхьана агӀора хьожий, хӀинца со чу вахана, сан ваха меттиг ца хилла, сан дала ахча ца хилла, нисделча, дика ма ду, со ара ца ваккхуьйту хӀокхарам олий, хета, вай вукхунна е ойла. Важа ма ву иштта шен цхьана сом деша, и шен хала атта цхьана карадеана хӀума, шен механа а делла, Ӏаш ву иза хӀара хӀокхуьнан догӀуш долу сом. А хьо цунна сом луш а вац. А хьан ваха меттиг буй бац, цуьнан хӀун бала бу? Хьо ларван везаш ву иза, хьуна охьахиъна, хьо шел валарна кхоьруш, хьуна тӀе юргӀа тосуш, Ӏан везаш ву иза. Кхин зулам ду, деккъа ислам дин доцург. Цундела ислам дино шинний агӀор ларйо. Деккъа цхьа агӀо ца ларйо, ший и агӀо ларйо ислам дино, и зулам дарха хӀара агӀо, важа агӀо. Барт биний, барт тӀехь чекхвала, амма вукху агӀоне барт хан чекхъяьлла а йоцуш, хьуна и ара кхосса бакъо ца ло, цуьнан хӀума дӀа а ца луш, хьуна Ӏан бакъо ца ло. Кхин шинний агӀо ларйо. А хӀинца тӀаккха хӀокхо хӀун дан деза ваха меттиг боцчо? И кхин хӀума ду, цуьнца хьовсур ду вай, цхьанний арадевр ду вай. Ну, сан меттера ара а валий, тӀаккха цигахь къастор ду вай. ХӀокхунна хӀун далур ду, хӀун дан йиш ю, хӀун дан йиш яц. КӀезиг гӀуллакх ду сан цуьнца цхьанна. Сан меттиг еза суна, сан меттера, хьайн меттигера араваккха йиш йоцуш, хьан хӀума муха хуьлу иза? Хьан долалахь хӀума ю, хьан чу веана волу, хьайн метте чу веана волу стаг хьан араваккха йиш яц. Хьайн хӀуманна дола дан йиш йолуш а вац хьо тӀаккха. Кхин зулам муха ду? Цундела ислам динехь бен хьуна цкъа а нийса карайийр яц. Цхьана хӀумангахь. Ислам дино душчу хенахь и цхьа агӀо юсташ деш дац. Шинний агӀо. Ва важам таро йолуш, таро хилча хьуна цуьнан зулам лело бакъо елла. Сан таро ю, сан дукха хӀусамаш ю, масала. Сан дукха хӀусамаш яра аьлла, хьоьга суна зулам дан хьуна бакъо елла. Суна оьшуш вац хьо, ахь суна ахча луш ца хилча, тӀаккха дӀа аравалахь, хьо араваккха йиш йоцуш. И ду керстанийн низам. А ислам дин низама, хьуна йогӀург хьан яла еза, хьан хьакъ эшо ца деза, хьуна зулам дан ца деза. Луш дац и, ягӀитта. А барт а болуша, хӀокхунна бакъо ца ло цундела. ХӀокхунна бакъо муха ца ло, масала, барт бина 1000 ду баттан аьлла. Барт биний шаран, ма шаран лаьцна вай, шаран лаьцна, шо чекхдаллалца, хӀокху дуьненах сийна цӀе ялахь кхин мах хийцалуш бац, кхин хьал болуш бац. Шо чекхдаллалца барт хӀара бу бинарг, кхин цхьа а сом тӀетухуш дац, я тӀера охьадоккхуш дац. Ахча хийца башхалла яц. Иштта цундела ислам дино шиъ и агӀо йо терго. ТӀаккха кху меттигехь хьуна кхета дезарг чӀогӀа. И санна долу хӀумаш дечу хенахь хьо ларвалар. ХӀинца хьуна хьайн бакъонаш евзича, хьайн динера дерг хьуна девзича, хьуна айхьа механа хӀума лучу хенахь 10 шаран аьлла ма ло цкъа а. Цкъа а аьлча-м ца суна делахь чӀогӀа ларлуш хила. Лоруш хила, масала, хӀара санна долу хьелаш. 10 шаран аьлла барт бечу хенахь цигахь ахча хийцадала йиш ю хьуна. 1000 туьма аьлла барт бинехь, 1000 туьма дала дезаш ву хьуна, цу 1000 туьманах 100 туьма хиллехь а, 100 туьма меха и охьадаханехь а, 1000 туьма делчахь ваьлла хьуна. ТӀаккха 10 шарахь хӀун дан беш бу? Цул хӀора шарахь калбоккхур бу вайша мах аьлла бен. Хьайна тӀаккха хьалабаккха, хьайна охьабаккха, хьайна лахь араваккха, хьайна лахь чуваккха, бакъонаш хьоьгахь ю, ша дӀа ма даьлла. А 10 шарахь баьлла, 10 шарахь Ӏан везаш хуьлу. ХӀинца мисалехь хӀун ду хаьий, тахана а цхьаьна дерг. 100 шаран, 200 шаран бохуш, механ хӀусамаш яц, уьш дӀаелла аренду. Церан да велла, деда велла, вари де тӀе хьалакхочуш лаьтта. Уьш шайна сан туьма а луш Ӏаш бу. Цу хенахь иза цхьа къаьхьа де ахча дара, а тахана иза, хӀу, цхьа злоту, ах злоту ду. Баттахь ах злота луш Ӏаш бу тахана. А хӀун дина барт бу-кх, тахана дӀагайта кехат ду, 100 шаран бина барт бар, 100 шо дӀадалийна ца дисина, 10 шо ду. Кхетий, вукхун кӀентан кӀант цхьаъ ву, хӀара хӀусам йолуш. ХӀокхунна хӀинца хӀара туьма а оьцуш, туьма а оьцуш Ӏаш ву баттахь шен хӀусам. Свет хина муха ло? Туьма ло. Дац де? Цхьа бепиг юхка, ма ца еза. Иза хьан, иштта, со нийса ма кхетара иза. Мел шаран иза, и барт беш балехь, цу шиммо оцу бартан юкъе. ТӀаккха моллачу хенахь вай шен барт буха йиш ю аьлла. Иштта бан йиш ма ю иза? Ца. Иштта бина-кх и барт шинций долуш а ду, Ӏелимнаха и хаттарш дахка а дохкуш, тӀаккха иза билггал зулам ду, Ӏелимнаха барт-м бина, делахь а и барт бина ша иштта чу вахана волчун хьуна хаа ма хаьа, айхьа долчун деш дерг. Хьо нехан хӀусам чу хиъна Ӏаш ву, цуьнан туьма луш ву хьо. Хьан туьманах хӀума яц, хьан хаа ма хаьа. Бертахь ара а ваьлла, дӀахеца хӀусамаш, нахана зулам ду аша деш дерг бохуш, Ӏелимнаха иштта фатва луш лаьтташ долу. ХӀинца а цхьана, хӀокху сахьта а цхьана цигара дӀа а ялаза ампал ю-кх иза, зулам далехь, иштта цу гӀенашкара ел. Ца дечу вукхул къам дац иза, ара ца ваьллаш, Аллахьан хьалха яц. ХӀа, иза зулам ду яхаш, къа ца ву тӀе. Зулам хӀокхо деш хила деза боху, да вукхунна хуьлуш зулам ду-кх цунах, хӀокхо дахь ца дахь вукхунна хуьлуш дерг. Хьан хӀусам ю, хьуна цхьа а пайда боцуш. Хьо вели, хьан кӀант а вели, хьан до кӀент кӀант а, цхьа 10 шо даьлчхьана шега хьакхочур ю бохуш Ӏаш ву. Шегара тӀедуьллуш дӀадала ма деза, оцу хенахь туьма луш хилла, хӀинца сеттах дала тоьар ма дац, шегара. Им вукху чохь Ӏачо дӀалуш ма дай иза. Хьажа, тӀаккха таханлерчу дӀанисбан мегаш бац цо, ма. Хьан туьма делчхьана волуш волчу ваха хӀун дан нисвеш бу тӀаккха? Снимать деш квартира яц. Квартира цу чохь, а? Гора лахара кхоъ а, лекха цхьа диъ а, иштта мехаш долуш. Ас 2300 лур. Иштта шо ду со цу чохь Ӏаш. ТӀаьхьа ас сайгара кхин хетара, мах тӀе ца тевна. Айо. Айо, квалар шаьш, тӀе сила ца спорт, тӀе квартира лаха, аьлла соьга. Цхьа дага дера суна, суна телефон тӀе. Прикинь, неӀарга, дедас кхечу бина барт бара, туьман тӀе хьалаваьлла везара цхьа туьма. Оккхаз. Барт бина, дӀавелаш, дӀаболуш бац аслан. Кехат долуш ду. А, хамай. Оккхаз, Аслан, тӀа масала, иш бай йиши барт. Хьай, цу хенахь 100, цхьа 100 сом, цхьа дукха ю аьлла. Амма хьай, иш цхьа йоккха хан ю вай оккха язйина. Амма хӀинца болу ма иш хан дӀа мел ю цунна. Ахча мел хийцало, хьаьжжина дац, иштта и мах а хийцало хьуна, иш барт бай йиши. И хьан цхьа билгалбаьккха мах ма ца гӀо. Мел хийцалур ду иза? Ас хийцалур ду ма аьллерий, аьлла, хӀинца 1000 туьма тӀетоха, миллион тӀетоха йиш ма яй хьан. Хийцалур ду ма аьллерий. Цу хене, мегаш ду тӀаккха, цу хене болу мах аьлла, иштта мах. Иштта нисломаш дац, иштта къовсамаш хӀумаш ду. Цу хене болу мах аьлча, хьуна цу хене болу мах, хьуна цхьаъ карор бу, суна кхин карор бу. Хьуна хьайна пайде долчу агӀор карор бу и мах, суна сайн пайде долчу агӀор карор бу и мах. Аса ахча дӀаделла, кхинаг юкъадолуш хилахь, цигахь тӀаккха дӀаболий бо. Муха? Ахча хийцалуш хилахь, масала. Ца болу дера? Ну, и примерно кхузигахь муха ду, золоташ ду. А, возможно, хана евро хуьлу. А, бо иза ца бу дера, ахча хийцаделлера. Мах ца бу. А? Кхин 100 туьма. Ва? Тысяча. 1000 ду? 1000 ду. 1010 сом ду. А? 110 туьма ду. 110 туьма ду. 100 туьма 1000 ду. 10 злотых туьма ду. Цхьа туьма, ши туьма, кхо туьма, 10 туьма, 100 туьма. 10. 10 туьма 100 ду, 100. 10 юха туьма, 10 туьма. Иштта ма дац де, и цуьнан цхьана агӀор нис ма дой иза, и нисдина долчу барамасани, иштта хийцаделла ма дац, хӀокху ахча хийцаделла хилла ма дац. Ша ахчан мах бу кхузахь жим-жим дац, галбаьлларг. ТӀаккха цундела хӀун ду мо лади, иштта долу хӀума хьуна хьайн дерг девзича, хьуна хьайн нийса леладан хаьа-кх, хьуна кхана цунах бала ца хилла агӀо хаьа, и хьой лелош валахь, и хӀума ерг хьой валахь, я и хӀума цу хӀуманах пайда оьцуш верг хьой валахьа, муьлххачу агӀо, шина агӀонах. И механа хӀума луш, мах юкъахь, муьлххачу агӀонехь валахь хьо я, айхьа муха хӀун дан деза? Муьлха агӀо йича хьайна моццул кхерам бу цу тӀехьа, я моццул пайда бу, я моццул хӀун хила йиш ю цу тӀехьа, хаьа-кх хьуна. ТӀаккха цундела и хьайна довзаре терра, и хьайн дан далле нийса лардо ахь хьайн дан дезарг, беш болчу бартаца хенах доьзна даллахь, и барт тӀера бехкам хӀума хӀун ду билгалдаккхарца даллахь, и яздинарг даллахь, иза дешарца, и хӀорамма а шен-шен йистехь, хӀунда аьлча кхана хьайна хаа ца хууш, хьо бердах ца ваха. Ахь ца дешнера аьлла, масала, ахь куьг яздина бина болчу барт тӀехь хьуна хила ма тарло хьо гуттар а цхьа хаттар а воьдуш хӀума. Амма ахь куьг яздина, ахь дешний ца дешний, сан хӀун бала бу, деша дезаш хиллера, хьуна деша яздина дацара иза. Ца дешна ахь, хӀинца хьуна хилла-кх цунах зе. Сайн луъург тӀе а яздина, масала, барт беш хенахь, цунна зуламе хӀума далахь, иза тӀе а яздина, цунна кехат дӀакховдийча ваьлла. Зуламе хӀунда хуьлуш ду, ахь хьайн яздина-кх, ахь хьайна луъург. Кхара муха леладо иза, кегийчуьнца яздо ши? Цундела, и хӀун а далахь, хьо хьажа веза, дерриге хӀун ду, хӀокху тӀехь дерг билгалдаккха деза. Ша долу хӀума дешна меца, и фиг тӀе йиш яц, Йиш-м ю. Хьуна бала дала мега иза кхана. И ду-кх. Цу тӀехь дерг кхана хьан кхочушдан деза, кхана суна ца хаьара, ас ца дийшира ала йиш яц кхана. Ю, цундела. Иштта Ӏехаван гӀортарна, лаамаца Ӏехабарна аьлла динехь Далла гергахь церан шайн агӀо ю, амма вуьшта уьш бусулба балахьа, хьуна яздинера-кх, со хӀун бала бу хьан дешна, ца дешна. Аьлчахьана даьлла-кх иза. Ша Ӏехадарна, ямартло ярна Далла гергахь-м шайн жоп дала хир ю царна, амма вуьшта кхин кехат тӀехь дерг лардан дезаш ду. ХӀа, хьо иза дан дезаш вара-кх, лардан дезаш вара-кх хьо. Яздина хьалха дина дара-кх, хьуна къайлаха дина дацара-кх иза, аьлчахьана даьлла ду. Иза дукхаза нислуш долу хӀума ду. ТӀаккха Кехат чӀогӀа дийша деза яздина. Суратуха, аса вай дийцинчун куц муха ду тӀаккха. استأجر محمد بيتا ليسكنه لمدة. Хьадис ца дийцира вай. Ца дийца. ليسكنه لمدة خمس سنوات, 5 шарахьа чохь хӀусам лаьцна Мухьаммад. وبعد سنة طلب صاحب البيت من محمد الإقالة. Цхьа шо даьлча, Мухьаммаде хӀусам йолчо баха, иштта барт бохор бара вайшимма. لأنه يحتاج إلى البيت لنفسه, и хӀусам шена эшара шена. فهنا الأمر يرجع إلى المستأجر, хӀокхахьа болх хӀинца цуьнга боьрзуш бу, и хӀусам чохь Ӏаш верг вуй, и механа хӀума лаьцнарг. فإن أقاله, и реза хилахьа, дӀа аравер ву уьш цу чуьра, وإلا لزمت الإجارة, реза вацахьа, сан йиш яц, сан дог ца доккхуш, хьан аша хӀусам лоьхуш лела. Аьлла реза ца хилахьа, шен حتى نهاية العقد, и 5 шо чекхдаллалц шен чохь Ӏийр ву-кх иза. Ас и дӀаюхкуш юй, со кӀант зуда ялош вуй, йоӀ маре йоьдуш юй, Дала аьтто бойла, сан аравала йиш яц аьлчахьана ваьлла-кх. لكن نقول, делахь вай ала-м эр ду, يستحب له الإقالة ولا تجب, цуьнан суннат-м ду, дика-м ду цуьнан, деза-м ду цуьнан, и вукхунна цунах гатто ца яр, аравалар. Делахь цунна тӀехь ваджиб дац-кх цо кхочушдан дезаш. Шена ца лаахь ца дан йиш ю цуьнан иза. Вукхунна иштта хьашто нисъелла хилча цуьнан гӀо дар бусулба стагана, валлахь, иза я вуьшта, цуьнан хьал леррина, цуьнан оьшуш хилча, хӀинца цуьнан хьадухуш хӀума дац, я кхочушдалуш ду хьоьга иза, кхечахьана хьайн хӀусам лацалуш ю хьоьга, иштта и цуьнан лаам тӀе вар, хьан нислохь. Дика-м ду иза, делахь хьуна тӀера ваджиб дац-кх иза. وكذا لو عكست المسألة, иштта хьуна иза вукху агӀор дерзийча. ХӀара чохь волчо бах, 5 шарна барт бинера, хӀинца цхьа шо даьлча со аравер вара, мигир дарий, хьайла ара ма вала, 5 шарна йогу хьан я аьлчахьана, ваьлла-кх важа. ТӀаккха вукхунна иштта, амма дас даккха аьлла. Бертахь иза аравалийтар деза-м ду, дика-м ду, делахь цунна тӀехь дац-кх иза, и дар. Шен лаахь, аса 5 шарна догӀург хьаэца йиш йолуш ву-кх иза хьоьгара. Я цига, вайца ма-дийццара, бехкам хӀотто йиш ю, хьо иштта араволуш хилахьа, хӀоккхул баттана хьалур ду ахь, я хӀоккхул мах лур бу ахь аьлла. И вазо йиш йолуш ву. И иштта 5 шо, 10 шо хан хӀоттар, язуш хилла цара, хӀун язуш? Аха. 100 шо. Мисрехь хӀинца леладо уьш? БӀешераш-м лелош берш хир бац цхьа хетарехь. Вуьшта. Вуьшта 5 шо, 2 шо, агӀо хила меттиг 2 шонал лахара олий ца яздеш меттигаш хилар. А? А. А. Уьш дерриге хӀара до, нис шарӀан царна душ лелош ма дац, до шай кехат тӀехь долчун царна Ӏедална хьалха, мокха тха хӀара ду, олий дӀа чекхдохуш лелош хӀуманаш ма дай уьш. Хьан даккха, хьоьга ма дийца ца ло, хьайн дерг хьоьга чекхдаккха ца ло. Дешица, детица, ахчанца аьлла, хӀума билгалдаккха йиш йолуш дуй уьш? Ну. ХӀинца ахча луш хьалха 10 туьма дерг, туьман йоьдуш бохура, я цу хенахь хӀинца оцу туьмах догӀуш долу дешица аьлча, бича барт и деши-м хӀинца мах боьхуш ма дай. ТӀаккха и мах гӀуллакх ахь билгал боккхуш берг, суна хӀоккхул, масала, грамм деши деза цунах, хӀоккхул грамм дети деза цунах. ТӀаккха и туьма хӀинца ахча долуш ахча ду-кх. Ас бохург рубль цхьана хенахь 1 рубль, хӀинца 100 доллар хилла долу, хӀинца цу 1 рублех хьуна 1 доллар ца догӀу. Цундела билгал боккхуш хенахь, хӀоккхул грамм деши баттан я шаран, хӀоккхул грамм дети шаран я баттан аьлла дичахьана, и ду-кх, ахча ду-кх. 100 шо хьалха дас лелаш дашо дату ца хилла, ца хилла? ТӀаккха цул тӀаьхьа, тӀаьхьарло бехкам, и механа хӀума ялар мах бохош дерг, тӀаьхьарлера хӀума. انتهاء المدة, хан чекхъялар. لأن الإجارة عقد لازم للطرفين, оцу шинне агӀоно кхочушбан безаш болу мах бар, и механа хӀума ялар. فإذا حددت بمدة, цхьана хенаца и билгал яьккхинехь, и хенан хӀума ялар, механа хӀума ялар, فإنها تنتهي بانتهائها إذا سلم له العين. Хан чекхъяьлча, тӀаккха и мах чекхболуш бу, вукхо ша яьхьна йолу хӀума хьаелчахьана. وتمكن من استيفاء النفع, цунах пайда эцар кхочуш хилчахьана. صورتها, цуьнан куц муха хир ду: أن يستأجر البيت لمدة خمس سنوات للسكنى فيه. Чохь а 5 шарна хӀусам лаьцна механа, فإذا انتهت السنوات الخمس انتهت الإجارة. Пхи шо чекхдаьлча, хан чекхъяьлла-кх цуьнан. فإذا أراد البقاء عليها فبعقد جديد, нагахь кхин а цу чохь Ӏа лаахь, тӀаккха керла мах язйор бу вай. ХӀинца керла мах язъеш, хьайн керла бехкамаш хила йиш ю хьан, хьайна лаахь мах кхин дӀа ца бан йиш ю хьан, луург дан йиш ю-кх хьан карахь, дукха хьан дуьрста. وكذا إذا كانت الإجارة على عمل, иштта ду хьуна нагахь цхьа болх бан аьлла мах цу шиммо бинехь, فإنها تنتهي بانتهاء العمل, и болх чекхбаларца дӀадолу цуьнан хан, كبناء البيت, хӀусам йотта, масала, барт бина, أو حفر البئر, я гӀу яккха, أو غير ذلك, я иштта и доцург. И чекх ма даьллехь, хӀара хӀусам йотта хӀоккхул мехах юттур юй ахь, ю, аьлла бини, хӀусам йоттина ваьлчахьана. И шен лаахь баттахь чекхъяккха цо, шен лаахь шарахь чекхъяккха цо. Мах а и цхьаъ а бен бац цунах луш берг. И цо сиха яккхахь, дукха Ӏахь иза, и чекхъяллалц болх бан безаш ву-кх иза. الضابط الرابع, доьалгӀа йолу бакъо. الأجير قسمان, и механа лоцуш верг шина кепара хуьлуш ву хьуна. وجملته, цуьнан чулацам, أن الأجير على قسمين, и механа лоцуш верг шина кепара хилар, أجير خاص ومشترك, къаьсттина волу механа лоцуш белхало ву, юкъара верг а хуьлу. وقد تقسم العلماء هذا التقسيم بناء على تقدير المدة أو العمل, и декъар Ӏелимнаха хилла, цо бечу балхе хенеца лерина. حتى يستوفي العمل ويضمن التلف, и болх кхочуш чекхбалийта, тӀаккха хӀаллакьхиларг, йоьхнарг меттахӀоттийта. قوله, цул тӀаьхьа элира цо, أجير خاص, къаьсттина волу механа лацар, и муха хуьлуш ду. ولا يضمن, цо, ولا يضمن إلا بالتفريط, цхьа ледарло йинехь бен цо хӀума токхуш дац. الأجير الخاص, и къаьсттина лоцуш волу, механа лоцуш верг белхало, هو من قدر نفعه بالزمن, шен хенаца, шен пайданна, ша беш болчу пайданна мах хадийнарг ву иза, хенаца. وسمي خاصا, цунах къаьсттина аьлла цӀе яьккхина, لأن منافعه محبوسة للمستأجر مدة العقد, цуьнгара долу пайданаш и механа лаьцначун чу дерзийна, оцу мах бинчу хенан юкъахь цуьнан чу дерзийна, декъа цуьнан болх беш и хуьлуш волун дела. قال ابن قدامة аьлла, رحمه الله: فالخاص هو الذي يقع العقد عليه في مدة معلومة يستحق المستأجر نفعه في جميعها. И къаьсттина волу механа лоцуш верг, هو الذي يقع العقد عليه في مدة معلومة, цхьа билгалъяьккхинчу хан чохь мах бинарг ву иза, يستحق المستأجر نفعه, цо, и лаьцначо, цо хьаоьцу цуьнгара пайданаш дерриге, في جميعها, цуьнгара дерриге, كرجل استؤجر لخدمة, масала, шена гӀуллакхана стаг лаьцна цо механа, أو عمل, я болх байта, في بناء, гӀишло юттуш, أو خياطة, я хӀума тоьгуш, أو رعاية, я жа даржо, يوما أو شهرا, денна я баттана аьлла, سمي خاصا, цунах къаьсттина верг аьлла, لاختصاص المستأجر بنفعه في تلك المدة دون سائر الناس, кхин цхьаннена кхочуш боцуш, оцу хан чохь цо беш болу берриге пайда оцу цхьана стагана дӀакхочуш болун дела. Цунах аьлла ду и къаьсттина волу белхало. Къаьсттина волу и механа лацар. قوله, цул тӀаьхьа элира цо: لا يضمن إلا بالتفريط, хӀинца хьовсалаш хӀара коьртиг. Шинна юкъара къастам. ХӀара хӀинца хӀокху кепара волу, къаьсттина волу ахь лаьцна волу белхало вуй, цо لا يضمن إلا بالتفريط, цуьнгахула доьхна долу, телхина долу, хӀаллакьхилла долу хӀума, и такха дезаш вац хьуна إلا بالتفريط, цуьнгара цхьа ледарло хиллехь бен. Ахьа гӀишло йотта, я ца хаьа суна, хӀун дан, муьлхха а хьайн хӀуманна белхало лаьцна, цуьнан ледарло йоцуш, и хӀума доьхний, хӀаллакьхиллий, и хӀума такха дезаш вац. ГӀишло юттуш ву, цуьнан ледарло йоцуша пен чу боьжна. Дала диканца меттахӀоттойла, ваьлла иза. Ахь керла кибарчиг хьаеачхьана, керланиг хьалабуттур бу вайшимма, масала. Иштта дӀа, кхин муьлхха кепара, цуьнан ледарло йоцуш, цо цхьа гӀалатло йина доцуш, цо цхьа шен дан дезарг ца дина, я дан ца дезарг дина хьал а доцуш, хиллий и галдалара, и мел дукха зе цига хиллехь, цига хӀун а хиллехьа, и цхьана хӀуманна жоьпалла вац. Цуьнгара ледарлонца и доьхнехьа, тӀаккха хӀинца и такха дезаш ву, тӀаккха бен хуьлуш вац и жоьпаллехь. وذلك لأنه نائب عن المالك, хӀунда аьлча иза и хӀума долчо шена, шен метта хӀоттийна стаг ву иза. فيما يتصرف فيه, оцу шен лело дезачу хӀумангахь. فأشبه الوكيل أو المضارب, иза тӀаккха хьанах тера ву аьлча, ахь винчу векалах тера ву иза, я ахьа до дехьа фирманаш юьйцучохь дийцира вай, мудариб, фирма. Фирмана диъ дакъош дуьйцучохь шен хӀума дӀа а елла вукхуьнга, ахча дӀа а делла вукхуьнга болх байтар аьлла. Цуьнах тера ву, я ахь винчу векалах тера ву иза, я цуьнах тера ву иза боху. Оцу шинне хьолехь хӀун дара тӀаккха, цуьнан ледарлонца хиллехь бен хӀума такха дезаш вацара-кх иза. Иза ду цуьнан хӀинца хӀокхахь дерг а боху. Цуьнан ледарло хилла яцахьа, иза такха дезаш вац. Ахь векал вина цхьаъ де аьлла вахийтина стаг, цуьнан ледарло йоцуш и хӀума йоьхнехь, цхьаъ телхинехьа, и хьуна и такха дезаш вацара. وقد تصرف فيه على وجه مأذون له فيه شرعا, шарӀангахь шена еллачу бакъонца дина цо ша динарг. إلا إذا تعدى أو فرط, я нагахь иза ша дан ца дезарг дина, я дан дезарг ца деш дитина и хилла дацахь, فإنه يضمن بقدر تفريطه, тӀаккха-м цо такха дезар ду, шен ледарлоне хьаьжжина. Цуьнан ледарлоне хьаьжжина, моццул мах хадош ду иза, оццул такха дезар ду хьуна цо. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: فأما الأجير الخاص, и къаьстина волу механа лоцуш верг, فهو الذي يستأجره مدة, и ханнана лоцуш верг ву, فلا ضمان عليه ما لم يتعد, цхьа ледарло, цхьа дан ца дезарг цо дина хилла дацахьа, и хӀума такха дезаш хуьлуш вац цунна. قال أحمد, аьлла, في رواية مهناس, цуьнгара дийцинчу риваятехь, في رجل أمر غلامه يكيل لرجل بزرا, стага векал вина шен хьадалча, кхечунна хуш оза аьлла. فسقط الرطل من يده فانكسر, и узуш йолу терза хӀума карара охьайоьжна, кагъелла, لا ضمان عليه, цуьнан хӀума дан дезаш вац. Цуьнан ледарлонца охьатоьхна ма яц иза, иза карара шершина охьайоьжуш, хьан карахь хиллехь тарлора иза, ахьа векал вина, дойтуш дуй вукхунна карара охьайоьжнехьа, тӀаккха дан хӀума дац, хьалаца телефон аьлла, дӀаеллий ахь, цуьнан карара охьайоьжна юьйхи-кх телефон. Дала диканца меттахӀоттадойла, чӀогӀа хала ма хийти хьайн йоьхна, делахь дан хӀума дац, цо дийр ду. Ахь хьаеллера-кх соьга, хьалаца аьлла. Ас охьа ма ца тоьхний иза, хаа хууш охьа ма ца кхоьссиний, сан ледарло йоцуш карара шершина сан иза, хьан карахь шарш йиш йолуш ма яра иза. Шарш шершина охьайоьжна, йоьхна, хӀинца хӀун дийр ду, Дала яздина хилла-кх иштта. Цунна тӀехь хӀума а дац тӀаккха. وقال, иштта аьлла, وهذا مذهب مالك وأبي حنيفة, имам Малики, Абу Хьанифати мазхӀабехь а ду хьуна иштта, وأصحابه, Абу Хьанифат накъостий, وظاهر مذهب الشافعي, ШафиӀи мазхӀабехь гучу чӀогӀа дерг а ду хьуна иза. Боху. Иштта кху тайпа дешан хийла нислуш дерг, нисдала лелаш дерг ду-кх. Хьалаца аьлла, дӀахьо аьлла, схьая аьлла, цхьаъ вахийтинчехьа, вахийтинчехь хилла долу цу хӀуманна, хилла долу йохар я зе, я ца хаьа, хӀун хир ду цига, муьлхха хӀума, иза и такха дезаш вац. Цуьнан ледарлонца хилла и дацахь. Вуьшта, цуьнан ледарло йоцуш хилла дуй и хӀума йохар, и охьайоьжна хиллехь, и дӀатоьхна хиллехь, и муха нисделлехьа, цуьнан ледарло йоцуш и хилла делахь, и такха дезаш вац, цуьнан ледарлонца хиллехьа, тӀаккха и такха дезаш ву. قوله, цул тӀаьхьа элира цо, إلا بالتفريط, цуьнан ледарло йоцуш аьлла. أي, и бохург дара, لا ضمان على الأجير الخاص, и къаьсттина лаьцна волу, механа лаьцнарг вуй, цунна тӀехь такхар дац хьуна, فيما تلف بيده, шен карах йоьхначу хӀуманна, إلا بالتعدي أو بالتفريط, ша дан ца дезарг дина я дан дезарг ца деш Ӏийна хилла и дацахь. كسائر الأمناء, кхиболу теша нах санна, хьан ахь тешаме хӀоттийнарг санна, فيضمن, ахь хьан тешам хилларг санна. فيضمن ما أتلفه بقدر تلفه, тӀаккха цо иза такха а дезаш, ша йохийначу барамехь. قال ابن قدامة аьлла, رحمه الله: فأما ما يتلف بتعديه, цуьнан ледарлонца, цо дан ца дезарг дина йоьхнехь иза, فيجب ضمانه, и такхар тӀехь ду хьуна цунна, مثل الخباز, пурхано санна, الذي يسرف في الوقود أو بلزقه قبل وقته أو بتركه بعد وقته حتى يحترق. Цо шен лато езачул хьалха я йоккха латийна цӀе, даги, бепиг, я дӀаезачул тӀехъялийтина, дӀа ца яйи. لأنه تلف, иштта хьолехь цо, масала, токхур ду, хӀунда, لأنه تلف بتعديه, цо шен дан дезарг дан ца дина ма хилли иза, فضمنه, тӀаккха цо и такха деза, كغير الأجير, и кхин волчо санна. Шен лато езачу хенахь лата ца йинехь цо, я лато езачул йоккха латийнехь цо, я дӀаяа езачу хенахь дӀа ца яйинехь цо, масала, бепиг деш верг хуьлу иза, я кхин муьлххачу хӀуманехь хуьлу иза, башхалла яц. Цо оцу дина долу хӀуманна и ледарло цо такха езаш ю. Иштта ду тӀаккха, масала, камераш тӀехь хиъна Ӏаш верг а. Камераш Ӏадайтина хьо, хьайн чай мала ваханчохь хилларг а ахь такха дезаш ду. Ду де. А такха дезаш хӀума дац ахьа? Саг цӀера ма ваьллехь, хьайн цӀе теснарг а меттахӀотто дезаш ву. ДӀалистина тӀех долу вай цига. Цундела и хьайн болх, хьо волу меттиг а, и хьо волчу меттехь, хьо мила хила везаш ву? Бусулба хила везаш ву. И дика, бусулба хила везаш ву. ТӀаккха къастехь чекхдолу-кх и дерриге. Бусулба хила везаш ву хӀора а ша волчу меттехь. ТӀаккха и бусулба муха хила везаш ву, я муха хуьлуш ву и бусулба аццехьа, иза шен ларъян йиш йолу бакъонаш, ша тӀеэцна долу гӀуллакх иза кхочушдеш хила везаш ву. Масала, хьо ха деш валахь, хьо камераш хьалха валахь, вацахь, цу меттехь дӀавижа йиш яций? Хьуна цигахь коьртачара дӀавижа йиш яц бахий, хьо дӀавуьжуш валахьа, оцу юкъанна дерг, ахь дууш дерг хьарам дерг ду-кх. Цу юкъанна цига цхьаъ веана, жоьлко лачкъийна я чу иккхина, ара иккхина, муьлхха хила долу хӀума охьадиллал ваши. Наб Дала декъал йойла хьан, амма хӀинца хӀун дийр ду? Хьайна ца хууш хьан охьадилла, хӀокхахь хилларг. Хьан ледарлонца хилла ду. ТӀаккха иштта кхидӀа муьлхха долчу цу хӀумангахь. Цундела и вай иза дехьа дийцинарг дуй, ас тӀе доьгӀна ду. ХӀинца хӀара шадерг чӀогӀа дукха Ӏитталуш долу хӀуманаш ду. Муьлхха болх беш волу стагана, болх беш ша верг а ву, и муьлхха болх беш верг хӀокху хӀуманашчул чекхволуш бен хуьлуш дан а дац. Цундела ахь хьалххе дан дезарг, муьлхха болх хьо хӀуттучу хенахь, хӀун ду хӀокхахь дан дезарг, сан декхар, суна мегаш дерг а, сан дан бакъо йоцург а, суна хир дерг а, хӀара хилахь хӀун хир ду, важа хилахь муха хир ду, и шадерриге хьайн йист яьккхина хила, Далла гергахь хьо цӀена хила гӀерташ валахь, и цунах йист яьккхина хила дезаш ду. Я хьо тӀаккха хьарам дерг дууш ву хьо, я цхьана зулам деш ву хьо, я иштта дӀа агӀонаш ю. ТӀаккха муьлххачу хенахь, хьуна цхьа дагахь доцучу хенахь, теттина хьо декхаре ваха а йиш ю. Цхьа девзаш верг нисма веллехь, йо, хьо бахьанехь хилла, хьан меттахӀоттаделла хӀара алахьа, хьуна наб кхеттера аьлла догӀахь теттина миллионаш зе хиллехьа, Дала диканца меттахӀоттадойла, такъдезар ду, хьан хӀун дийр ду? Часовой болх беш момент шаьц. Цигахь вижна хилар муха ду? Къа дуй, хьарам дуй цо доккхуш ахча? Ва. Болх дӀа а войла, часовой хьаькам воцучу хенахь дӀатаӀар. Ца боккху цо болх хьаькам воцучу хенахь. Хьарам ду де. Хьарам, Хьаькам тӀехӀоьттинчуьра дӀаваларх, цу хьаькаме, хьаькам волу и дӀаволуш ма вац. Цунна гуш ву, и тӀехӀоьттина ву. Даиманна. И хьай хьакъ кхочушдан дезаш ву хьо, хьай хьакъ лардан дезаш ву хьо. Хьо даханчу хенахь цигахь бара, суна хезнера и хьалха. Дам аса жимма кӀезиг дора цигахь деш дерг цу хенахь. Но вообще и дин 10 сахьтехь бийшина ваьккхаш бара объекта, чӀогӀа аре яра и пятиэтажный домаш деш. Просто цу кертахь белло мила ву, вац ца лар къаьстар доцуш. Часовой шен копейка хьаоьций пластикаш дӀа а тосуй, дом юкъа дӀа шу йогӀу, дӀа тӀе а схьабеш. ДӀа цӀа воьдучу хенахь са ма воккхуш дац. Иштта болх а бу. Цундела бусулба хила везаш ву-кх ша волчехь вара. Аса и аьлча теша а ца теша, керстанаш дӀавац, иштта керстанаш дац цунна бохуш. Суна хезнера иштта хьарам ду аьлла иштта. Санчкавахь дам дора ас, иштта чӀогӀа ца дора. Масалан, белло, кхана ворхӀ даьлча, балхахь хила дийш ду вай аьлла, барт бина. Иза ле ваца ве, иза цу дийнахь ле тӀаьхьа висина веана, кхин сахьт, масалан. Оха цу юкъана дийр болу балхан шорта ахча чу дуьсу, кӀел дуьсу. ТӀаккха цунна ала те, хьадоккхур ду хьуна аьлла, иштта барт бан йиш йий цуьнца? Барт бан оьшуш дац, и барт и болуш бу цигахь. Цхьаммо бан безаш боцуш. ТӀаьхьа висина, 5 сахьт тӀаьхьа висар, хӀунда 5 минот тӀаьхьа висинехь, цу 5 минотан догӀуш дерг аьлча, цу 5 минотан догӀуш дерг цо шай болх бина аьлла схьаэцахь, цунна хьарам дерг дууш ву иза. ХӀун башхалла муьлха болх балахь? Иза 3 сахьт тӀаьхьа виснехь, со оццул ахча аса йийца хир йолчунах хьаэца йиш ю со цуьнга. 10 дуьлларча пхиъ бен ца йиллина цо как. Ю де. ТӀаьхьа дика ду со, хьан хьаькам вуй, хьуна подсобничать. Уже гон кеччало. Билгал кхоччуш. И цунна дӀаяхьа еза хьайн голосовой, хьайн тӀаьхьа вуьш волчун. И дара, цундела массо а хьолехь оьшуш ду кхунна хьайн динах дерг довзар. Хьайн бакъонаш йовза, цхьана агӀор, шолгӀа агӀо, айхьа нахана зулам ца дан, харцо ца лело, нехан хьакъ ца даа, кхечу агӀор аьлча, кхана цхьа хӀума къовсаме доьжна, суна хӀара иштта ду, вуьшта ду ца баха, хьайн хӀун лардан деза ахь, муьлха хӀумане хьажа веза хьо, муьлха хӀуманна терго ян еза ахь, хьалххе кийча хуьлу-кх хьо, хьайн динах дерг девзаш. ТӀаккха дуккха а я гуттара а вай олуш ма-хиллара, и динна декъа доцу цхьа молла хилий, имам хилий оьшуш дац иза, бусулба хила оьшуш ду-кх и дин. Бусулба хила довза дезаш ду-кх хьуна хьайн динах дерг. Хьо болх, некъ лелош ву, сан йиш яц дарсе ваахь бахьа, болх, некъ лелош валахь, хьо массарел хьалха ван везаш ву-кх. До мукъал волчо Ӏаш верг-м и ца веача кхин цуьнан баш дукха-м кӀел а дуьсур дац, болх, некъ лелош нахаца цхьа юкъаметтигаш Ӏитталуш валахьа, хьуна ду и гуттар а кхераме дерг, хьо цу дарсехь ца хилар. ХӀунда аьлча хьо ву и хьарам чу эгар верг. До шен чохь вижина Ӏуьллуш верг, дан хӀума доцуш чохь вижина Ӏуьллуш верг-м, цуьнан кӀезиг нислур ду. Нислуш дерг нехан хьакъ царна нислур дац цуьнан, шаьшшинна я шен дегӀан, шен чохь нислур ду цуьнан. А хьо болх, некъ лелош валахь, нахаца цхьа юкъаметтиг хуьлуш валахь, хьо, хьуна оьшуш ду-кх иза вукхунчул а чӀогӀа. Хьо вукхунчул а чӀогӀа цига ван везарг, и хьайн динах дерг довза дезарг, хьарам чу хьо ца вужа, зулам нахана ца дан, нехан хьакъ айхьа ца даа, иштта кхидӀа. Цул тӀаьхьа قوله أجير مشترك, юкъара волу меха лаьцнарг. Шина кепара элира-кх вай дехьа. الأجير المشترك, и юкъара волу механа лаьцнарг, هو الذي نفعه بالعمل, иза шен пайда шен балхаца дерг ву, أو هو الذي يتقبل أعمالا من غيره لأكثر من واحد في وقت واحد. Я иза кхечу агӀор аьлча нахера белхаш схьаоьцуш верг ву иза цхьаьнгара, цхьана хан чохь, цхьаьнгара я кхин масийттангара, فيشتركون في منافعه واستحقاقه, тӀаккха цуьнан пайданашкахьа, цуьнан цо кхочушдечуьнгахьа, и нах юкъара хуьлуш. فسمي مشتركا, цундела цунах юкъара верг аьлла. لاشتراكهم في منفعته, цуьнан пайдангахь уьш церан юкъара и хуьлун дела. كالخياط, хӀумаш тоьгург хуьлу иза, والبناء, цӀено дуттург, хӀусам юттург хуьлу иза, والقصار, иту хьакхург хуьлу иза, иштта кхидӀа. قوله, цул тӀаьхьа элира цо: ويضمن ما تلف بفعله, хӀинца иштта волчо шен балхаца, шен керахула дохийна долу хӀума дуй, иза и такъдеш ву хьуна иза. فإذا أفسد الأجير العمل, и белхан, механ лаьцна волу белхалочо, и шен балхаца доьзнарг и цо дохийнехь цхьаъ, ضمن, цо и такъдеш ду хьуна, سواء فرط أو لم يفرط, башхалла яц, хӀинца цуьнан ледарло хиллехь а, ца хиллехь а, ما لم يتلف في حرزه, шен меттехь цунна иза телхина мел доцу. فإنه لا يضمن, тӀаккха-м цо и такъдеш ца хуьлу, لأنه لا يصلح الناس إلا ذلك, иштта бен нехан и товалур дац. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: فالأجير المشترك, и юкъара волу механ лоцуш верг, هو الصانع الذي ذكره الخرقي, и ша цхьа хӀума деш верг ву иза, Ибн Къудамата ша кхетам схьабоссочу шел хьалха и жайна яздина волу Хиракъичун къамелан хьокъехь кхеташ дерг ала гӀерта-кх иза. وهو ضامن لما جنت يده, шен галдаьккхина, шен куьйгах галдаьлла долу хӀума такъдеш ву иза. فالحائك, кӀади дархо, إذا أفسد حياكته, цо нагахь и шен и дохийнехь, ضامن لما أفسد, ша дохийнарг такъдеш ву хьуна иза. نص أحمد على هذه المسألة في رواية ابن منصور, Ибн Мансур цуьнгара дийцинчу риваятехь имам Ахьмада иштта дийцина иза. والقصار, ткъа и иту хьокхуш верг, ضامن لما يتخرق, иза такъдеш ву хьуна, ша цу хӀуманна Ӏуьрг даьккхинехь, من دقه, ша и ютӀ еш, أو مده, я ша и озош, أو عصره، أو بسطه, я ша и шар еш, я Ӏовдаш, муха. وقال, иштта аьлла кхин дехьа: روي ذلك عن عمر وعلي وعبد الله بن عتبة. Иза иштта дийцина Ӏумарера, Ӏалигара, Ӏабдулла ибн Ӏутбатера, ва Шурайхьера, вал Хьасанера, вал Хьакамера, وهو قول أبي حنيفة, аьлларг ду иза иштта, ومالك وأحمد، قولي الشافعي، وأحد قولي الشافعي, Ахьмад дац, وأحد قولي الشافعي, ШафиӀи шина дашах цхьаъ а ду иза. أما ما تلف من حرزه بلا تعد, нагахь цуьнан ледарло йоцуш, цуьнан меттера, цуьнан чулацамера хӀаллакьхиларг, ولا تفريط, цуьнан ледарло йоцуш и хиллехь, цо дан ца дезарг ца дина, я дан дезарг ца деш дитина хилла дацахь, فلا ضمان عليه, тӀаккха цунна тӀехь такхар дац хьуна, لأنه أمين كالمودع, хӀунда аьлча иза аццехь, ахьа тешамийн хӀума охьайиллуьйтуш юьллуш верг санна ву. صورتها, куц муха ду цуьнан. دفع عمرو الثوب لزيد, Ӏамру Зайде коч елла, لكي يصنعه له قميصا, кӀади делла эр ду-кх вай, шена цунах коч е аьлла. فوضعه زيد في المحل, шен оцу туькан чу хуьлу иза, охьадиллина цо цуьнан кӀади, مع سائر القماش, кхидолу кӀадишца. ثم قام حريق بالمحل, цу меттигах цӀе яьлла, فتلف الثوب بلا تعد ولا تفريط, хӀокхо дан ца дезарг деш ца дитина, я дан дезарг ца деш Ӏийна, кхуьнгара ледарло йоцуш доцу аьлча. فلا ضمان عليه, цунна тӀехь и такхар дац хьуна. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: اختلفت الرواية عن أحمد, Ахьмадера цу хьокъехь дийцинарг бес-бесара иштта кегаделла деана. في الأجير المشترك, и вай вуьйцуш волу, юкъара волу, и механ лоцуш волчун хьокъехь. إذا تلفت العين من حرزه, цуьнан меттера, цуьнан туькан, цуьнан меттера, цуьнан дозан тӀера и хӀума хӀаллакьхилар хьокъехь. من غير تعد منه ولا تفريط, цуьнгара ледарло йоцуш, цо дан дезарг ца дина, я дан ца дезарг дина хилла и дацахь. فروي عنه, цуьнгара дийцина, لا يضمن, и такха цо ца деза аьлла. نص عليه في رواية ابن منصور, дийцинчу цуьнгара риваятехь иштта аьлла иза. وهو قول طاووس, иза имам ТӀавус аьлларг ду, وعطاء وأبي حنيفة аьлларг ду, وزفر, وقول الشافعي رحمه الله, имам ШафиӀичун дош а ду. وقال, цо аьлла, وقال ابن قدامة боху: ولنا أنها عين مقبوضة بعقد الإجارة لم يتلفها بفعله، فلم يضمنها كالعين المستأجرة. Иза вай лоруш долу дош а, боху Ибн Къудамат. Иза цо схьаэцна йолу хӀума ю, بعقد الإجارة, и механ мах, хенан мах луш. لم يتلفها بفعله, цо ша хӀаллакйина яц, فلم يضمنها, тӀаккха цо иза такха ца деза, كالعين المستأجرة, механа елла йолу хӀума санна ду иза. قوله, оцу хьокъехь элира цо, إلا طبيبا حاذقا لم يتعد, лор воцург аьлла. Нагахь лор, иза иштта нехан юкъарниг ву, и лор لم يتعد, цхьа ледарло йина цо яцахь. وجملته, цуьнан чулацам, أن الطبيب لا يضمن ما تلف في يده أو سرى الجرح, я лоьро шен карахула доьхна долу хӀума, я ястелла йолу чов и такха дезаш вац, حتى تلف, иза, حتى تلف, и хӀаллакьхиллехь, إذا توافرت فيه ثلاثة شروط, кхо бехкамниг нагахь цига кхочуш хилла балахь. Хьалхарниг, أن يكون الطبيب حاذقا ماهرا في تخصصه, и лор чӀогӀа говза а волуш, оцу шен даган операци еш верг вуй, даган, коьртан хьош верг вуй, коган, оцу шен Ӏилмангахь чӀогӀа говза а волуш и хиллехь. ШолгӀаниг, أن لا يتعدى يده بجناية على المريض, цуьнан карахула ледарло хилла а яцахь, цуьнан ледарлонца хилла а дацахь и хилларг. КхозлагӀниг, أن يكون مأذونا له فيه سواء منه أو من وليه إن كان صغيرا. И цунна хьалха охьавуьйшуш волчо, цомгуш верг ву-кх иза, цуьнгара я и жима валахь, цуьнан велийгара пурбанца а и хилла далахьа, тӀаккха и такха дезаш вац цунна. Кхунах лаьцна тохара вай алсам дийцира юьххьехь. Иза шен Ӏилма довза а девзаш, ахча а луш чекхваьлла, чекхваьлла хьа а веана, юха цо цхьа пал бинехь, и вац кхуза вуьйцуш верг. Шен цу Ӏилмангахь боккъалла а говза а волуш, кхеташ а волуш лор вуй иза. ТӀаккха кхуьнгара яьлла ледарло яций, важа ша реза а волуш, деш дерг хӀун ду хаийтина, охьавижина вуй, я цуьнан велис пурба делла, я цо ша пурба делла. ХӀинца и бехкамаш кхочуш хиллехьа, хӀинца хиллачуха лор жоп дала дезаш вац. КхерагӀа муьлхха цхьа бехкам кхочуш ца хилли, лоьре жоп доьхуш ду. ХӀун а хиллехьа, лоьра ледарло юй хилларг ю, жоп дала дезаш ву. Лор говза а воцуш, я ша дан дезарг ца хууш, ког лазабаьлча коьртан молха яздина дӀавахийтиний цо, дукха чӀогӀа охьатасийта дезаш ду, дукха чӀогӀа жоп деха дезаш ду, иштта кхидӀа. قال ابن قدامة رحمه الله وجملته, цуьнан чулацам, أن هؤلاء الطبيب والحجام والختان, лор верг, хьиджам йийриг, тӀаккха бер суннат дийриг, إذا فعلوا ما أمروا به لم يضمنوا بشرطين, шайга омра динарг хӀара де аьлла, шайга омра динарг цара кхочуш динехь, أحدهما, уьш кхочуш, иза такха дезаш ца хуьлу хьуна шина бехкамца, хьалхара болу бехкам, أن يكونوا ذو حذق في صناعتهم, и шайн болх бевзаш хила безаш бу уьш, говзанчаш хила безаш бу уьш цу балхахь. Шена бевза и болх а дӀа а хӀоьттина, цо цхьа пал бинехьа, хӀинца такха дезаш вац бохург дац иза. ХӀинца такха дезаш ву иза. Хьо хьайх хӀотта ца везаш метте дӀа а хӀоьттина бина ахь и пал, хьо хӀинца жоьпаллехь ву цуьнан. ТӀаккха, ولهم بها بصارة ومعرفة, цу хӀумангахь и девзаш а, кхеташ а уьш хилар. الثاني, шозлагӀа бехкам, أن لا تجني أيديهم, цаьрга ледарло яьлла ца хилар, فيتجاوزوا ما ينبغي أن يقطع, масала, хадо ца езарг хадийна, فإذا وجدوا هذان الشرطان لم يضمنوا, и ши бехкам кхочуш хиллехь нагахьа, тӀаккха уьш такха дезаш ца хуьлу хьуна. И кхочуш ца хиллехьа, вай иза ма-дийцара, тӀаккха хилла долчу хӀуманаха и лор такха дезаш ву. КехатӀ эца а эцна, я экзаменашкахь ахчанаш луш чекхвуьйлуш, лор балха а вахана, цул тӀаьхьа нахана харцахь молха мийлош, я харцахь мехий детташ, я харцахь я ца еза операцеш еш хилла долчу хӀуманаха, и веллехь, и чолакх виснехь, цунна кхин лазар гучудаьллехь, цига хӀун хиллехь, оцу хиллачуха жоп дала дезаш ву и лор. Амма шен Ӏилмангахь говза а волуш, и цуьнгара яьлла ледарло а йоцуш, вукхун, цомгушчун пурбанца, и жиманиг валахь, цуьнан велий пурбанца дина хиллачух, цул тӀаьхьа хилла йолу тӀаьхьале юй, цунах жоп дала дезаш вац и лор. Церан муьлхха цхьа бехкам кхочуш хилла боцуш лоьрера хилла долчу хӀуманна хилла йолчу тӀаьхьаленаха жоп дала дезаш ву и лор. Масала, цхьана юкъана шен болх беш дӀавоьдуш ву, лор ву яхаш. Цхьано, тӀаккха оцу юкъанашна масийтта адама а делла-кх цо. Ткъа цхьа хан яьлча гучу волу-кх аса, и шен диплом хӀума эцна вале, бакъахь деша а ца деш. ЧӀир хуьлий цунна? Жоп дала дезаш хуьлу-кх, чӀир ца хаьа суна. Жоп доьхуш ду-кх цунна. Гучу ца валахь а, Далла гергахь ма хӀеттий. Гучу, масала, гучу ваьлла аса дин агӀор, чӀир тӀеюжа мегаш хьал хила мегий цунна? И диплом эца а эцна, чӀир аьлла-м, лааман вийна-м хир ма вац цо, цхьаъ вийнехь, чӀир агӀо южур яц цунна, ца хууш стаг вер мах такха дезар ду-кх цунна, лахара барам. 100 эмкал охьайилла езар ю-кх цунна, масала. Масала, хӀинца иштта и диплом а эцна, иштта лор ву аьлла нах Ӏехаш, саг вийна-кх цара. Саг вийна-кх цо. ТӀаккха иза гучудаьлла, тӀаккха и шайн саг вийна волу окхана, гергарчу нахаца хьагӀийна, яра вийча вукхунна тӀе чӀир южий? Южур ю те. Южур. Вен бакъо йоцуш вийна цара. Иза иштта, вай тохара дех дийцира цунах, иштта и хьал кхочушдеш я лелош лардеш дарий, тӀаккха лоьрана шен лардан дезарг хуур дара цхьа агӀо. ШолгӀа аьлча, и деккъа лор тӀехь чекхдолуш долу хӀума а дац. И санна, я цул а чӀогӀа лазаме дерг ду, динехь иштта хӀара цхьа бакъ луш долу нахана фатваш, жоьпаш, нахана динехь дерг хӀара иштта ду, важа вуьшта ду, хьарам-хьанал, да, и дерриге кегош дерг. Цунаха а хӀун ду? Цигахь а ду хӀара санна. Иза а дарий лелош, тӀаккха ма къиза даккха дезаш хир дара и жоп. ХӀинца ахьа дина долчу хаттаран, хьоьга дина долчу хаттаран хьо жоп дала ца лара войтуш, жоьпаш дала нах хуьлу, амма и лардеш дарий, тӀаккха ахьа хаттар деш верг а цхьаьна ларлур вара жоп даларх. ХӀун, стенах, хӀун ду иза доьхуш дерг а? Масала, динах лаьцна хьоьга цхьа хаттар дина, ахьа хӀума иштта ду аьлла. Дан дина цу тӀера цхьа, цул тӀаьхьа и нийса ца хилла-кх ахь делла долу жоп, нийса а доцуш аьлла хилла-кх ахь иза. Цунаха догахьа цхьа зе хилла, ахчанца хуьлу иза, балхаца хуьлу иза, муьлхха агӀор. Дан ца дезарг де аьлла ахь цуьнга, я дан дезарг Ӏад дита аьлла ахь цуьнга, я хьарам доцург хьарам ду аьлла ахь цуьнга, я хьанал муха. И цуьнан хилла йолу тӀаьхьаленаш юй, цуьнаха жоп хӀокхуьнгара доьхуш ду. Хьан ваьлла хьенех? Ахьа хӀара иштта ду аьллера, хьан ваьлла? Аьллера. ХӀара иштта ца хилла, хӀинца суна кхунаха 10 миллион зе хилла. Такха дезаш верг мила ву? Жоп делларг ву, фатва делларг ву. Дин девзаш шена аьлла, фатва делларг цо такха дезаш ду. Дера деза. Динехь. Тахана и жоп доьхуш стаг а вац, цундела раз пурх хуучо, ца хуучо, жа даржочо динах лаьцна долу жоьпаш ло. Лоьран Ӏилманах лаьцна хаттахь, ца хуучо ца хаьа олу. Мартан тӀехь? Абдулла ший дерг дуьйцу, хьа? Херча, жа, мартан тӀехь. Мартан тӀехь, мила бу бомба. Хьо вац мартан. Асан, масала, ховш дерг тӀаккха бакъволу, масала, хӀанз суна хов аьлла, хӀуманаш ду, вочу хӀума ду, тӀаккха хӀинца, тӀаккха суна хьахийта яхь олуш, тӀаккха, ну, хатта, суна иштта хаза, иштта, ну, хьайн кхин хатта аьлла, иштта жоп дала гӀоле ма ду. Хьахетарехь дина, схьахетарехь дан ма дац. Ну, хӀанз дукха хӀуманаш ма ди, дика даг ца догӀуш, хӀанз суна нийса даг догӀуш. Цундела суна ца хаьа-кх ду цуьнан жоп. Даг ца догӀуш дерг, ца девзаш дерг суна ца хаьа-кх ду. Суна хетарехь, я иштта хила мегий, я суна иштта моьттий, иза и дин дац. Амма вай ма-аллара, иштта цуьнан хила езаш йолу тӀаьхьале иштта ю, цуьнан хила дезаш дерг, цуьнан хӀоьттинарг иштта дара. А иштта дерг кхочушдеш дарий бусулба шарӀ долуш, шен Ӏедал долуш, тӀаккха иштта жоп делла хиллачо хьан ваьлла хьенех? Хьан вадла ахьа дика фатва лучух тера ду аьлла, жоьпе озош дарий хьал, тӀаккха лур дацара. ТӀаккха хетарехь, хууш чолур дацара тӀаккха. Хууш верг а уьдур вара. Ай, иштта хила ма ду. Иштта хила дезаш а ду иза. Хууш верг а ийзалуш. Хууш волчо, со къеда вац, догахь къастадайталахь, догахь. Ас дезахь меттиг юьйцур ву, мича меттиг вогӀу веза. Цига листалахь хьайн гӀуллакх гӀур хила дезаш ду. И хӀораммо шена хета-хетарг, хӀинца инзаре хӀуманаш ахь дӀа ойла йича, термер хӀуманаш ца хуьлу, дин цӀарца вайн юкъахь леларш. ХӀинца ца хаьа цхьадерш, масалин, дало а ца лаьа, цхьаверг шен пайда бу олий, охьахуу. ХӀинца тахана вайн гуш, девзаш ма-хиллара, и хӀора дийнахь цхьацца керла верг гуча а волуш, дӀадоьдуш ду-кх хьал, ша верриге а интернет чу волуш. Мел ца хилларг, я блогер хилла, я муфти хилла, цхьаъ хуьлуш массерах а, ша тӀаьхьависарна кхуьуш, ша верриге а интернет чу воьдуш ву-кх, со хьенех ву олий, ва-во, дӀахӀутту-кх, вай, мила ву хьо хьенех хилча, хӀун дина ахь, мила хьенан лег даьккхина ву хьо, я хӀун дина хьо хьенех хилла. ТӀаккха хӀинца дин дуьйцучара пайда бо, пайда барра ма, дин дийцарра ма, иза массеран декхар ду. Кху замангахь, дукха вай дийца ма-дийццара, кху замангахьа массарна тӀехь долу, воккха, жима, стаг, зуда, Ӏилма дерг, доцург, массарна тӀера ваджиб ду Делан дин нахана дӀакхачадар. Вуьшта аьлча, Делан дин дийцар. Дийцало иза, Аслан? Дийцало, и дийцалуш дерг муха дийца дезаш ду? Хьайна хуург дийца боху. И Делан дин дийца деза аьлча, верриге и шен хуург ца хуург дийца гӀерта. Хьайна хуург дийца дезаш ду иза. И Ӏилма долчо, Ӏелам стага дац и шена хуург бен дуьйцуш. Имам ШафиӀис ца дийцина шена хуург бен. И хьоьгахь Ӏилма далахь а, хьо шадерриге хууш хуьлуш вац. И хьоьгахь Ӏилма кӀезиг далахь, дукха далахь, вуьшта аьлча, массаьргахь ду Ӏилма. Цхьа шен бара. И хьайгахь долу Ӏилма ду ахь дуьйцург. Масала, хьоьгахь Ӏилма ду, ламаз дан дезий хаьа хьуна, къаркъа малар хьарам дуй хаьа хьуна, сигарка хьарам юй хаьа хьуна. Оццул Ӏилма ду хьоьгахь. И дийца. А хьуна ца хаьа, кхин тӀехьа деш ца хаьа хьуна, тӀаккха Ӏа тӀе а ца яхьа, хьо хӀара цхьаъ дуьйцуш вара аьлла, хьайн девзарг дийцинера аьлла, хӀара дерриге дийца ца боху хьоьга. Хьайна хуург дийца боху хьоьга. Хьайна хуург дийца боху хьоьга. А тахана и пайда бу олий, пайда бу, Делан къинхетамца. Бича дика ду массара. Амма и шен доза лардан ца хуий, хуьлуш дерг хӀун ду? Нахана дин дуьйцу олий, цхьаъ охьахуу, хьан гучуволу кел-келланиг, хӀора дийнахь, кел-кел. Хьан гучуволу, тӀаккха цхьацца пайда йолу хӀума дуьйцу, аят даладо, хьадис даладо, цхьаъ дуьйцу цо. Амма юха вогӀу цхьана берда, яккха гуттар а дан долуш долу цӀаллиг цкъа Делан динехь. Дан долуш долу хӀума дуьйцу-кх. Вай, и хаьий бохуш, хьоьга хоьттуш стаг а вац. Хьайга хоьттуш ца хилча мукъане Ӏа тӀе. Хоьттуш ца хилча, хоьттуш доцучехь дуьйцуш ду иза, хӀара хӀума иштта ду шуна бохуш. ХӀокхо иштта и нийса ца до аша бохуш, нахана хӀокхо дуьйцуш дерг а, и наха деш дерг нийса ду хӀокхо буьйцуш берг боккха гӀуртахула. ХӀинца хьан муха нисло хаьа хьуна хийла иза? ХӀинца цхьаццаммо муьлххачо вайн юкъахь нисло-кх иштта, хьажа, пайде дерш ма дуьйцу хӀокхо олий, гойтий, ладогӀа мегар дуй хӀокхуьнга? Хьайн луучунга ду хьан ла, мегар ду. ТӀаккха цхьа мегар ду аьлча, нехан коьрта чохь кхоллуш йолу ойла хӀун хуьлу, хӀокхо дика дерг дуьйцу-кх. ХӀокхо буьйцу кхана пал гӀалат валар, кхета вай гӀалат валар, хуьлуш хӀуманаш ду. Амма ца хуьлу иштта хӀуманаш тӀехь. Кхета хьо, Ӏуьйра ламаз кхоъ ракаӀат ду бохуш, масаллин боху ас. Иштта гӀалат хила йиш юй? Иштта хӀуманаш тӀехь ца хуьлу гӀалат. Иштта цхьа цу кепара долу, хӀинца иштта нис и бохург дац, иштта цхьа хила йиш йоцуш долу хӀуманаш тӀехь. Жимма а Ӏилман агӀор хьакхавелла волчуьнгара хила йиш йоцуш долу гӀалатонаш уьш хуьлу. ТӀаккха нахана чохь дерг хӀун хуьлу, нахана коьрта чохь дерг а, вай, хьенехо ладогӀа мега ма бахара хӀокхуьнга, тӀаккха хӀокхо иштта боху, ахь вуьшта боху, хӀинца шуна бакъ муьлхарг ву. Кхета хьо, нахана и къовсаме диллуш а хӀума даций ца кхета иза. Масала, хӀинца хӀара хӀума, цхьадолу хӀума, масала, хӀун хир ду, муьлхха а схьалаьцча, къовсаме дерг, цу Ӏилмангара, цу динера къовсаме дерг ахь схьалаьцча, хӀара хӀума къовсаме дерг хуьлу, ахь иштта аьлла, ва вуьшта аьллехьа, хӀокху агӀон, вукху агӀон шен делахь далил агӀо йолуш, хӀокху агӀор, вукху агӀор шен Ӏелам нах болуш долу меттиг хуьлу. Амма хӀокхахь дуьйцуш долу хӀуманаш, вайна юкъахь эгаш долу хӀуманаш, цхьанна Ӏелам нахана юкъахь цкъаллиг цкъа хӀокху дахарехь, хӀокху дуьнен дозаллехь къовсам хилла болуш долу хӀуманаш дац, и хӀуманаш хуьлу. Хьан ца битахь, ца хаьа суна хьуна, хьайна ларвала хаахь, ларло хьо, ларвала ца хаахь, тӀаккха. И гӀуллакх. Со-м ала гӀертарг хӀун ду? ХӀинца хӀара санна, и санна долчара деш долу зе. Нах гуттар а иштта болу хӀокху питанийн замангахь, аса бес-бесара тобанаш, и бес-бесара къийсамаш, а берриге гӀурт юкъахь хьере долу адаманна кхин а тӀе нах хьере бо. Хьере муха бо хӀинца? ХӀокху хӀуманах кхетий шу ала гӀертарг? Хьере мича хӀуманна тӀехь беш бу? Ислам динехь цкъа а къовсаме доцуш долу хӀуманна тӀехь, и хӀума иштта ду олу цо. ТӀаккха ладоьгӀуш болу нахана и хьоьга хӀокхунга ладогӀа мегар дуй бохуш хоьттуш болчарна, царна ца девза важа Ӏилма долуш вуй ваций. Масала, хьуна-м и Ӏилма долуш ваций гуш я, пайде дерг дуьйцуш ву кхара олий, мегар ду олу. Цо дуьйцуш долу хӀума, хӀинца цо хӀара хьалаьцна долу, дуьйцуш долу хӀума, иза цхьа Ӏилмангахь къовсаме долуш хӀума а ца хуьлу. Кхетий, Ӏилмангахь цхьанне Ӏелам стаг хӀара дуьне доладелчахьана Адам-пайхамарна тӀера вай заманга кхаччалц цкъа цхьаммо аьлла хӀума ца хуьлу иза. И санна долу воккха волу иштта олу, а хьуна моьтту, а ахь олу, хьенехо мега бахара, минехо ца мега бахара, суна ца хаьа, хьаьнга ладогӀа деза, я къовсаме, дера дац цхьана къовсаме. Цхьанне меттехь къовсаме. Хьенехо боху, цуьнан мичара даьлла, ца хаьа суна, ну, дам дац цхьанне меттехь. Кхетий, иза и къаьхьа де ду хӀинца. Ас агӀор вай юкъахь лаьтташ болу гӀуртта и къаьхьа де ду. Инзаре къаьхьа де ду. ХӀинца кхечу агӀор хьалаьтташ вай, цхьа жима юьстагӀо агӀор хьалаьтташ. Жине агӀор кхин долу дарбанаш леладо бохучара, цхьанне кепара я дуьненан, я Ӏилма, эхарта, дина, Ӏилман тӀетевжина белхаш дац цара кегош дерш, я цара дуьйцуш дерш, я уьш цхьанхьа доьший, я цхьа хӀума йоккхий цу хьокъехь, я цу хӀума хьокъехь и Ӏилма деш, шен къамел а, са агӀор хьан хӀума дац. Масала, са агӀор хьуна иштта хӀара ду, кхин ду, диагноз хӀоттош ву иза. Хьан хӀун агӀо ю ванах? Хьан муьлха агӀо ю? Дин Ӏилманца я дуьненан Ӏилманца муьлха агӀо йолуш дуьйцуш ду хьан иза? ХӀара цхьа къаьхьа къемат де молла ду, хӀара дӀамеллачун чуьра жин Ӏов, малайка додур ду. Ца дайчаш бехк буй, ахьа хӀокху чу мел боьттина болу гӀурт ебина. И моллаш кхуза яра. ТӀаккха хӀара 10 шо бу, 10 шо ду хӀокхо иштта и нах Ӏехабо. А нах цунах и ца олу. Нах цунах хӀун олу? 10 шо ду и професси дӀакхоьхьуш волу, и болх беш волу, цуьнан тӀаккха гӀоли ца ан дера хаьа, цуьнан чӀогӀа дика хаьа ахча даккха. ЧӀогӀа дика говза ву иштта ахча даккха. Кхетий иштта дӀа. Ас миска нах бу-кх Ӏехош берш. ХӀинца рак хӀунехь динарг юй, кхана доьзалхо хуьлуш дуй, важа хӀун. ХӀой, аша хӀун дуьйцу? ХӀокхул цхьа адамо ша ойла йичи кхета хӀуманаш дара цхьадерш-м, цӀацӀам бакъдерг дийцича. Иштта Ӏехабала бен бохуш болу нах дӀа Ӏехабайтахьа олий тӀе волу хьо. Цхьа жимма мукъане ойла ян ца мега коьрта царна аьлла. Вана хӀокху дуьнен чохь моццул йоккха ампал хила лаьтташ ду, рак, дерг, доьзалхо хилар, ца хилар, иштта дӀа моццул ду. ХӀокху цхьаннах цхьа гӀурт вовшах а тухий, цхьа диларш йо, хӀара меллачхьана, хьайн маса доьзалхо веза ала цхьана метта. Ю де шай посуни ца хилча-м хьоьга, хьан оьцу иза? ХӀу, эцу Казахстане а ву, зударий, ни зударий тӀе оьхуш цо иштта цхьа олий, цхьа движениш кегая, гина йо оццул Ӏовдал нах хилар. Зударий бац тӀе а боьлху цо, хӀулаза пес кхуссий тӀе ма вуй, важа иштта дӀатахана гай долуш. ТӀе вогӀу, зуда ю иштта хьал ца гӀатта, ша куча узар ду олий, зуда ю хьуна. Вукхо доп олий, нос хьа а лоций, короче, да, дар, дар.